Mae Caerdydd yn fôr o goch a gwyrdd heddiw ar gyfer diwrnod mwyaf yn y calendar chwaraeon heb os, diwrnod y Varsity Cymreig. Prifysgol Caerdydd sy'n croesawu myfyrwyr Prifysgol Abertawe. Croeso i Bar Caerarfau a chroeso i Varsity Cymru 2023. Chwarter canrif yn ôl fe na tima rygbi dynion Prifysgol Abertawe a Caerdydd gyfarfod ar Bar Caerarfau a fi'n dechrau ar y Varsity Cymreig sydd bellach wedi tyfu i fod y gystadleuaeth aml chwaraeon fwyaf i fyfyrwyr yn y Deyrnas Unedig. Ac heb os mae rygbi yn flaenllaw iawn. Yn gyntaf, y menywod fydd yn mynd ben ar Bar Caerarfau ac mae'n gaddo bod yn gystadleuol efo balchder rhyngolegol yn y fantol. It's been a real buzz in training over the last couple of weeks, and I think for any student playing rugby in university, that's the one they want to be involved in. Caerdydd a hi y llynedd yn sgorio 10 cais a chipio'r cwpan yn ôl am y tro cynta ers 2016. Caerdydd sydd yn dathlu ennill yn y Varsity. We've put in some really good performances this year, so hopefully in front of a big crowd they can just repeat that. And get some encouragement for the way they play and just promote girls rugby a bit more. Cardiff have had two really good wins against us in Bucks this year, and obviously they've been promoted, so they've been a really strong side, and we're under no illusions they'll be a really strong test again on Wednesday night. Roedd hi'n dipyn agosach o tro dwytha i Abertawe ymweld ar brif ddinas a'r ymwelwyr o Abertawe a hi gyda chais hwyr dramatig i selio'r fudigoliaeth a chodi'r tlws am y trydydd tro o'r bron. Am ddiwedd y glof yn hyn yn Stadiwm Principality. Varsity Week is something entirely different to anything else that we experienced throughout the year. Just the build up to it, put extra pressure on us as well. We're hoping that we won't be fighting fire with fire, and it should be sort of two sides to the game realistically, and we can spread it about a little bit. So. Menywod Caerdydd yn erbyn menywod Abertawe yn Varsity Cymru 2023 sydd gennym ni ar eich cyfrchu yn fyw o Bar Caerarfau yn y brif ddinas. Ella mae Caerdydd yn illodd y llynedd lawr yn Abertawe, ond mae'r ymwelwyr wedi bod yn reit llwyddiannus yn hanes diweddar yr ornest hon. Nhw yn illodd yn 2017, 18 ac 19, cyn wrth gwrs gohirio am 2 flynedd oherwydd y pandemig. Y rygbi yn sicr ydi prif atyniad y Varsity, ond mae myfyrwyr Caerdydd ac Abertawe wedi bod yn herio i gilydd drwy'r wythnos mewn amrywiaeth eang o gampau gwahanol gyda phob gêm a phob canlyniad yn holl bwysig i benderfynu pa brifysgol fydd yn ennill tarian Varsity Cymru 2023. Croeso cynnes aton ni, mae'n ddiwrnod gyffroes yma yn y brif ddinas ac ar gyfer y rygbi dwi'n croesawu Dyddgu Hywel, Jack Morgan a Siwan Lily Crap. Siwan, fyddi di'n rhan o tîm sylybu Saesneg ni heddiw, ond dwi'n falch dy fod ti yn y stiwdio efo ni. Croeso i chi'ch tri. Dyddgu, yr achlysur i ddechrau ta, achos mae'n ddiwrnod gwych fel o'n i sôn yn y brif ddinas, ond ella cyfle hefyd i'r merched yma chwarae o flaen y torf fwyaf erioed iddyn nhw. Mae'n achlysur hynod arbennig. Mae bob chwaraewr eisiau chwarae mewn stadiwm fel Bar Caerarfau. Cyfle i nhw chwarae o flaen teulu, ffrindiau a cael y gefnogaeth tu ôl nhw, felly diwrnod bythgofiadwy iddyn nhw. Ac o ran Abertawe, Siwan, nath nhw ddim ennill llynedd, ac oedd eu tymor nhw llynedd ddim yn gret, ond maen nhw wedi cael tymor gwell eleni. Llawer gwell. Cyn y pandemig, oedd tîm Abertawe yn dominant iawn yn y Varsity, wedi ennill 3 blynedd ar y bounce, ond blwyddyn diwethaf Caerdydd yn dominant iawn. Ac mae Caerdydd nawr yn tîm dda iawn, ond mae Abertawe wedi ennill 3 gêm blwyddyn yma, gwell yn blwyddyn diwethaf, oedd ddim wedi ennill gêm blwyddyn diwethaf, so mae hyder nhw i fyny ac wedi siarad i cwpl ferched a maen nhw wedi dweud bod nhw wedi cael cwpl o wythnosau dda yn paratoi am y gêm, so maen nhw mwy o hyderus na o'n nhw blwyddyn diwethaf. Jack, nhw Caerdydd ydy'r ffefrynna yn bendant eleni, ond mi oedd y chwaer di Eli yn chwarae ar y tîm Caerdydd na llynedd. Sut brofiad oedd hi? Oedd hi wedi wario blwyddyn diwethaf pryd nhw wario yn Abertawe, a oedd hi wedi dwlu wario. A fel mae Dyddgu'n gweud, mae'n achlysur enfawr iddyn nhw, a mae fe'n siawns iddyn nhw wario yn stadiwm fel hyn, so mae fe'n gred profiad arbennig i nhw. Wel, dyna ni am y tro, gawn ni glwm mwy gennych chi yn y munud, ond dewch i ni glywed gan yr hyfforddwyr rwan. Maen nhw wedi bod yn sgwrsio efo'r Rodri Gomer. Well, Cerys, the big day, the Varsity has arrived. How are the nerves within the team? Good nerves, everyone's really excited to get out there, play in front of a crowd that we've never played in front of this size.
Yeah, it's a really, really good nerves. And it's a culmination today of a very successful season, unbeaten. You must be pretty confident today. Yeah, we are, which is good. Yeah, we've had a cracking season so far. Everyone's put in a shift, and hopefully this will be the cherry on top of the cake for us. And for you personally, how much of a privilege is it to be able to captain the side today? Oh, it's amazing. You know, only a few people get to do this. Yeah, it's an absolute privilege, but it's more of a privilege to play with these people than anything. Oh, we wish you all the best. Thank you very much for your time. Thank you. Cheers. Wel, Tyrion, mae'r gic gynta a mae'r barc ar arfe yn nesau. Siw mae'r nerfe? Ie, dyn ni'n oes man yn nerfe, ti'n bod, mae hynny'n expected o fewn y tîm, ond ti'n bod, dyn ni wedi gweithio i cyrraedd fama, dyn ni wedi gweithio trwy season, a dwi'n meddwl, dyn ni'n barod, ti'n bo? Ac yn edrych ymlaen. Ie, fel tîm chi ar dipyn o siwrne, heb ennill gêm o gwbl y llynedd, ond chi yn datblygu, a chi'n disgwyl bod yn gystadleuol heddi? Ynden, ti'n bod, does am pwynt ddod yma heb gobeithio fod yn gystadleuol. Dyn ni wedi gweithio, mae wedi bod yn anodd cyrraedd lle dyn ni heddiw, ond dwi'n meddwl, ti'n bod, dyn ni'n falch o'r newidiadau yn barod, a ti'n bod, fedri dim ofyn llawer fwy o'r ferched na i roi ymdrech gorau, a dyna maen nhw'n wneud bob wastad yn training ag ar y cae. Diolch yn fawr i ti am amser. Y capteiniad oedd heina, nid yr hyfforddwyr, ond oedden nhw'n siarad yn dda, a o ran y Varsity yn gyffredinol, Siwan, dim just y rygbi, mae wedi bod yn wythnos a'n diwrnod gwych yn do? Ie, maen nhw'n chwarae i dros 40 chwaraeon trwy gadael yr wythnos, ac mae myfyrwyr wedi bod yn paratoi am y ffixture hwn trwy gadael y blwyddyn. Mae'r fixture arbennig o dda iddyn nhw, ac mae'n achlysur arbennig. Yndi, pwy sy'n mynd i fynd â hi ta, Siwan? O, fi'n credu Caerdydd yn y gêm hwn. Jack? Ie, Caerdydd fi'n credu. Dydgu, dyn ni'n cael tri Caerdydd? Maen nhw wedi cael tymor da, Caerdydd i fynd hefyd. Dyna ni, ta gawn ni weld, achos dyn ni'n barod amdani. Mae Dydgu a Jack yn mynd i fynd i'r pwynt sylwebu i ymuno ar Rhodri Gomer. Diolch yn fawr i ti, Heledd. Ie, wir, croeso i barc yr arfer ar gyfer Pinnacle tymor rygbi Prifysgolion Caerdydd. Prifforddwr Caerdydd, Owen Smith, yn mynd am dîm cryf mwyn amddiffyn ei record digiro y tymor hwn. Pac pwerus ei golwg sy'n cynnwys y bachwr o Harlech, Cari Roberts, a'r capten ar y blaen asgell Zoe Der. Yn nod iddyn nhw, bydd i osod sylfaen i'r haneri talentog Cari Williams a Ffion Hewlett, merch i gyn fewnwr Caerdydd, Jason. Carwch lygan hefyd ar y ddwy asgellwr Niamh Roberts a Carolina Thomas, prif sgorwyr y tîm eleni, gydag 11 cais yr un. Mae menwod y brif ddinas wedi cael y gorau ar Abertawe ddwywaith y tymor hwn eisoes, ond mae'r tîm o'r Tawe a'r siwrne ddatblygol dan i capten ar y pen rhydd Tyrion Thomas o'r Bala. Bydd llwyth gwaith y blaenwyr megis Lauren Anthony, Morgan Meredith, Meg Fisher a Eune Charlton Harrison yn hynod o bwysig mwyn gosod sylfaen. Yr her yw ffac yw i ennill pelan mwyn rhyddhau'r olwyr peryglus yma sydd ganddyn nhw megis y mewnwr Davina Moore, y cefnwr Meg Bates a'r gwerth i gwylio yng nghanol y ca, Izzy Hems. Mae yna ddigon o brofiad ar fainc Caerdydd a neb yn fwy na'r prop Emily Haywood sy'n yn ei 6ed blwyddyn erbyn hyn yn y brif ysgol. Hynny'n gyferbyniad mawr i fainc Abertawe gydag ambell i lasoed yn profi gwefr y llwyfan hwn am y tro cyntaf fel Roisin Webb ac Izzy Tomlin. Cwbl o chwaraewyr i garw llygad arnyn nhw yn ein gwerth gwylio. Izzy Hems, inside centre. My rugby hero is Siwan Lillycrap, and my rugby aspiration is to win my last ever varsity at S4C Uni. I'm Zoe Dare. I play second row for Cardiff University. My rugby hero is Marley Packer, and my rugby ambitions is to play Premiership and maybe for England one day too. Mae'r maes enwog yma yn barod i groesawu achlysur sy'n tynnu dŵr
i ddanedd myfyrwyr a chefnogwyr y ddwy ddinas. Am y sôn bod yna rhyw 10,000 o docynnau wedi cael ei gwerthu ar gyfer y diwrnod yma. Gyda hon yr ail o 2 gêm fawr heddi. Yng ngêm y glaswyd yn gynharach Abertawe ath hi o drwch blewyn. Ac ymhen ychydig oriau mi fydd y dynion hefyd yn mynd ben a'i gilydd. Ond rhoi'n sylw nawr y gnawn ni at y menwod. Nhw, eu tro nhw, yw i hawlio'r llwyfan. Wel, wedi ymuno gyda fi yn blwch sylwebu erbyn hyn, mae Dyddgu Hywel a Jack Morgan. Croeso ato fi, boys. Mae hon yn gêm fawr, Dyddgu, i'r ddau dîm. Mae'n dipyn o chlysur y Varsity erbyn hyn. Ydy, mae pob chwaraewr eisiau'r cyfle i chwarae mewn stadiwm fel Parc yr Arfe. Mae o'n gyfle gwych i'r merched chwarae o flaen torf, tocynnau wedi gwerthu allan. Dwi'n edrych ymlaen i weld ambell chwaraewr yn chwarae hefyd, rhywun fel Elinor Hing yn chwarae'r crys rhif 12 i Caerdydd. Ond gwyliwch allan am berfformiad da. A mi fues ti i'r ornes yma, llynedd yn do fe Jack, oedd y war yn chwarae yn y gêm yma? Do, oedd hi wedi chwarae blwyddyn diwetha, oedd hi wedi chwarae i Caerdydd, a oedd hi wedi dwlu fel oedd Dyddgu'n gweud, mae'n achlysur enfawr iddyn nhw, a mae'n cyfle gret i nhw cael wared yma'n crw mawr. Wel, Caerdydd sy'n dechrau'r gêm yma ar Barc yr Arfe, gic hir lawr y ca. Ac Abertawe felly yn cael y cyfle cyntaf i ymosod yn penderfynu rhedeg o'n ddwfn. Mentris yn gynnar gan Abertawe. Ond wrth i'r cyfle ddod a Bill yn disgyn yn annisgwyl iawn fyna i Abertawe. Tyn bach o look yn gynnar i Abertawe, ond y Bill wedi mynd ymlaen. A chyfle i Caerdydd fanteisio, ond dechreuad aniben i'r gêm, nerfe falle yn ormod i'r chwaraewyr ar y funud, oedd gi? Ie, wel, nath ni weld Kelsey Powell yn mynd am gic bach trwyddo, falle bydde hi wedi licio cael bach fwy o bellter i glirio. Ond mae Caerdydd i weld rhoi pwysau yn amddiffynol hefyd. Crouch! Dyma'r trydydd tro wrth gwrs i'r ddau dîm yma gwrdd y tymor hwn. A Caerdydd sydd wedi cael y gorau arni yn y ddwy ornest hyd yn hyn. Ond fel sonies sy'n gynharach, mae Abertawe ar siwrne yn gobeithio cau y bwlch. Bind! Set! Use it, stay there, night advantage. Wel, hyrddiad da gan fenwod Abertawe, ond mae yna gyfle wedi agor ar yr ochr dywyll i Caerdydd fan hyn. Tacl effeithiol i dynnu'r rhedwr i'r llawr, ond mi oedd yna gam sefyll ar gwt y sgrym yna, sy'n nôl ddewn ni ar gyfer y gicos. A chyflymu pethau mae Caerdydd am wneud, dyn nhw ddim am oedi o gwbl. Dadlwytho arbennig gan y capten, Caerys Lawrence. Y Bill yn cael i tharo ymlaen. Mentris fyna gan Caerdydd, Jack, i benderfynu rhedeg yn hytrach na falle arafu pethau mynd am y pus neu falle at sgrym. Ie, mae'n neis i weld hefyd, oedd y cyfle fyna le gallwn nhw wedi cymryd y pwyntiau neu mynd am sgrym, ond lle gweld maen nhw'n mynd o'r gêm gyda'r moyn warau heddi. Bind! Set! Mae Abertawe eisiau wedi dangos bod ganddyn nhw sgrym sefydlog iawn, a dyna'r fath o blatfform sy'n angen ar yr olwyr yma wrth i ni weld y maswr Kelsey Powell o Lenethi'n codi'r pwysau. Pic handi iawn hefyd, chwarae teg gan y maswr, ond Caerdydd yn dygymod â hi yn ardderchog, Elinor Hing yw hon. Cynolwr peryglis iawn. 10 cais iddi hi y tymor yma. Ond dyna i chi rwystredig i Zoe De, dan dim bwysau o gwbl yn cwmpo'r bel yna, a gwaith arbennig gan Abertawe i gliro'r pwysau fyna. Ydy, a cic bach dda iawn gan Kelsey Powell, cael pellter a hitio'r gornel. Mae yna bwysau gan y ddau dîm. Rhywbeth o'n i siarad efo Owen Smith cyn y gêm oedd sgiliau chwarae gan Caerdydd, felly dwi'n siŵr fydd Caerdydd yn siomedig
wrth off yn y bel yn y dacl. I'r ochr dywyll, mae Abertawe yn mynd, yn hepgor y ferch, ond yn credu all y bel na oddi ar y llawr. Hing unwaith yn rhagor, Mentris, bron iawn i'r bel na gael ei rhyngipio, ond mae'r bel yn nwylo Carolina Thomas, nôl at Hing, os ganddi hir cyflymdre i orffen fan hyn. Ar ei ysgwyd, Zoe Der. Ongl hyfryd gan yr ysgellwr unwaith yn rhagor yn ailgylchu hun. Carolina Thomas, pêl gyflym hefyd fan hyn. O'n hepgor y dyn. Y bêl ar lawr. Y gwaith dda ar y llawr, ond Amber Stampenstone, y dyfarn wraig. Wel, cyflymu pethau, unwaith yn rhagor, mae Caerdydd am wneud. Catrin Jones yw hon. Cadw un dyn. Drwy'r wythwr, Ffion Refil. Turner was fine. Gwaith da yn y dacl, unwaith yn rhagor gan Abertawe tro hwn. Take a step, Red. Yn ennill y bêl yn gyfreithlon. A tro. Lauren Anthony yn agor ychydig o ongl. A'r pwysau cael i godi yn ardderchog fyna. Ie, ydych chi gweld y ddau dim, maen nhw eisiau mosod. Mae Caerdydd newydd wthio hunain o dwy'r hugen eu hunain. Y merched yn cydweithio yn dda iawn, y gefnogaeth yna ar y chwith a'r hediad gwych yma yn gan Eleanor Hing. A'r gefnogaeth yna gan Caerdydd. Felly mae'r ddau eisiau mosod, maen nhw eisiau chwarae agored. Da ni wedi cael 5 munud agoriadol da iawn. Crouch! Bind! Set! Stay there, 9. Bêl yn cael ei fwydo gan y mewn o'r Gabina Môr. Bêl mwy a lan. Platfform yng nghanol ca yn cael ei osod gan Izzy Hems. Eto ar draws ca mae Abertawe mynd fan hyn. Ond sythu da. Chydig o momentum gan Izzy Evans. Dacl nerthol yn dod mewn gan Caerdydd. Tym bach o dechreuad aniben i'r gêm hyd yma, Jack. Ydy, mae cwbl o camgymeriadau wedi bod, cwbl o bwrw'r pêl mlaen cwbl o weithio, ond fi'n credu taw nerfau yw hwnna, ti'n gweld mae'r doi tîm yn trial ymosod, ond fi'n credu mae nerfau yn dechrau setlo, fi'n credu fydd yn ddim yn iawn er. Unwaith yn rhagor, mae'r scrum werus yna gan Abertawe yn dod arno'r pwysau, tynnu'r ferch ola am y gornel, mae Carolina Thomas yn mynd, yn cael ei thynnu'r llawr metre yn bryn. Dros yr yslis, wel gwaith da yn y dacl i ennill y bêl yna gan y canolwr Izzy Hems. Y canolwr yn cael ei llusgo dros yr yslis, ond gwaith arbennig i greu'r llef yna. Ie, Caerdydd yn cael cychwyn da o'r sgarmes efo symudiad bach neis yn hitio'r bêl tu ôl. A mi welson ni Carolina Thomas hefyd yn cael hediad hyfryd lawr yr asgell, ond amddiffyn da iawn gan Abertawe. Bod ei gyfnod agoriadol arbennig i Caerdydd, ond mae'r holl feddiant a thiriogaeth yma angen arwen at rhywbeth. Mi fydda'n yn rhwystredig nad un nhw eto wedi llwyddo i fanteisio ar y goruchafiau sydd ganddyn nhw. Ond y lein yn lan, yn drefnus, a dyma'r hyrddiad yn dod gan y blaenwyr, yn troi oddi ar gwt ysgarmes, mae'n symudol, mae Caddy Roberts, a hi sy'n croesi am gais agoriadol y pnawn, a chais heiddiannol iawn i Caerdydd hefyd. Ie, mae Caddy Roberts wedi bod yn rhan hefyd o'r tîm dan 23 wedi cael ei hyfforddi gan Siwel Lily Crab. A cychwyn da i Caerdydd, penderfynu tynnu allan o'r sgarmes, ond oedd hyder llinell hyfryd i ddechrau.
chwarae'n drefnus yn amlwg wedi bod yn ymarfer yn galed. Dyn nhw ddim wedi chwarae ers tua 5 wythnos, ond mae'r hyfforddiant wedi bod yn wych a cais arbennig i Caerdydd Roberts. Beth ydych chi'n gweld fan hyn, mae gwaith da gyda Abertawe yn amddiffyn y lein ar rydiad hyn, a oedd yn gwaith ardderchog gan i tynnu mas a mynd at o'r llinell. Roberts hefyd sy'n ar dyletswydd cicio pnawn yma. I cael ei tharo yn arbennig gan y bachor, yn just yn cripiad i ochr y bostyn. Nesa ato ni, felly'r sgôr yn aros yn Caerdydd 5, Abertawe dim wrth i ni nesau at 10 munud o hare ar barc yr arfe. Yn ddiddorol, Anti Cadi, fel oedd hi'n rhan o dîm Cymru yng nghwpan cynta y byd i fenwod. Felly'n amlwg mae yna dalent yn llifo yng ngwythiennau y Robertses o Harlech. Yn syth nôl mewn i'r chwarae hefyd. I'r ochr dywyll. Mae Caerdydd yn mynd ar y funud. Mae'r meddiant yna'n rhy gyflym yna i chi ergyd yng nghanol ca. Chwarae da gan Steff Fini, gwrando ar y dyfarnwr i aros ar ochr cywir i'r ffin amddiffynol yna. Ond mae'n Ariel Fantes yn cael ei chwarae unwaith yn rhagor fan hyn. Hing allan at y cefnwr, Margaret Williams. No advantage. O Jack, bydde ti rwy'n yn falch iawn gyda tacl fel la? Ie, mae wedi darllen hwn yn gret yma, do mewn a mae'n rhoi hit mawr mewn na. Fi'n credu bod rhywbeth fel la yn gallu rhoi lot o hyder i Abertawe a cael cymffon o lan. Eto, cadw'r bêl yn fyw. Mae Caerdydd am wneud. Catherine Jones yn gosod y sylfaen, y clo. Nawr mae'n amledu, Hing unwaith yn rhagor, ffug bas. Mae'r bwlch wedi agor i'r canolor yn dadlwytho'n hyfryd. At y blaen y sgellwr. Cyd chwarae hyfryd gan flaenwyr Caerdydd. Os allan nhw gael y bêl yma'n gyflym alledi. Mae yna fenwod dros ben ar y pen pella yna. Yn yr wythwr, yn gosod y bêl, Ffion Refil, Dan i Chesel. Catherine Jones, wel hi ddechreuodd y symudiad yma, nôl yn ei hanner ei hunain. Ac eto, hyrddiad arall gan ei partner yn yr ail reng, Zoe Dare. Pwyll ac ymynedd sy'n angen mwyn adeiladu ar y pwysau yma, ochr gamu hyfryd gan Caerdydd Roberts. Let the ball come. A nawr, mae'r bêl yn dychwelyd at yr olwyr. Hing drwy'r dwylo, allan at ei partner yng nghanol ca, dadlwytho. Margaret Williams yn ochr gamu a hithe sy'n croesi am ail gais o fewn dim i Gaerdydd. Wedi 12 munud o chwarae, mae'r pwysau wedi mynd yn ormod i Caerdydd, Jack. Mae Caerdydd yn rhywbeth mor gret, maen nhw mor ar top, a fel i wein, mae'r off-road sydd dan nhw, mae pob tro maen nhw'n gwneud cetyn brec, mae osod rhywun yn cymorth dan nhw. Ie, mae Caerdydd yn neud y wych fama. Maen nhw'n lledu'r bêl, mae sgiliau trin y bêl nhw'n anhygoel. Elin o'r Hing hefyd yn ennill tir ar gefnogaeth yna gan Caerdydd yn mynd o'r chwith i'r dde. Maen nhw'n deall i gilydd, maen nhw'n wedi arfer chwarae hefo'i gilydd yn amlwg. Lledu'r bêl eto, mae gen nhw symudiadau bach hyfryd. Maen nhw'n benderfynol, maen nhw'n hyderus hefyd. A dyma ni gais arbennig i Margaret Williams. Ie, tipyn o waith gan Williams i'w wneud i orffen y symudiad yna. A Caerdydd Roberts yn dangos bod ganddi'r anel yn llwyddo gyda'i ail ymdrech at y pist. I agor mantes Caerdydd dros Abertawe i 12 pwynt i ddim. Ond pob un i weld yn gyfforddus iawn gyda'r bêl yn ei dwylo o ran Caerdydd, Jack. Ydyn, ti'n gweld mae sgilyn nhw'n gret, so maen nhw'n gallu trafod y pêl a maen nhw'n gwybod maen nhw'n twli'r pêl mas y bac a lingo lan gyda'n gilydd, maen nhw'n mynd yn rili dda.
Dwi wrth y modd gweld bod Caerdydd Roberts yn y crys rhif 2 yn cymryd y cyfrifoldeb i gicio hefyd. Mae hi weld y chwaraewr bach talentog iawn. Wel, ar y fainc oedd Cadi y llynedd. Mae wedi cael cyfle i gynrychioli Cymru dan 2 ar hugen, a mae'n yn sicr yn un i gadw llygad arni. Caerdydd, ond nhw am barhau i bwyso, am mentro. Pob cyfle sydd ganddyn nhw. Abertawe, dy gymod yn dda yn amddiffynol o gwmpas y ryciau, ond pan mae Caerdydd yn dechrau lledu hi, wel mae yna gyfleoedd yn y Sianeli Llydaniau. Wel, angen chydig o help ar y Llimanwr gan y dyfarnwraig Amber Stamp Bunston. Ond nôl ewn ni ar gyfer y sgrym. Dewch i ni glywed pwy sy'n cadw cwmni i Heledd Anna. Yeah, mae Owen Smith, Prifysgol Caerdydd yn cadw cwmni fi. Owen, how pleased are you with the start from your side? Yeah, obviously really pleased, especially with how the scoreboard's looking. We've probably played the occasion a little bit too much the first 10 minutes. You know, the amount of people watching has probably put a bit of pressure on us. But, you know, hopefully now with that advantage, we can just settle down a little bit and just keep continuing trying to play the rugby we're looking to play, yeah. Yeah, with the kind of day it is, and with the crowd, you said, it is going to take time to settle. But what would you like to see in the rest of this half from your side? Again, just for us to keep playing that expansive rugby, maybe just make sure our catch-pass skills are a little bit better, and just a bit of composure maybe, yeah. Just looks like we're rushing things. Fair enough, thanks for your time, Deal. Thank you, Deal. Use it! Ond dyma i chi ymysodiad cynta Abertawe lawr yn nwy ar hugen Caerdydd, a maen nhw'n edrych yn bwrpasol iawn, yn cadw un dyn, yn gwybod bod eu cryfder nhw ymhlith y blaenwyr, cario hyfryd gan y capten Tirion Thomas. Gwaith amddiffynol ardderchog dan warche gan Caerdydd, cadw agor tro hwn y clo Caerdydd Stevens yn cael ei llusgo i'r llawr, ond mae'r bel yno. Eto y blaenwyr sy'n am gymryd rheolaeth o'r ymosodiad yma. Nawr maen nhw am ledu, ond mae'r bel wedi cael ei tharo ymlaen. A dyma chi hanner cyfle i Caerdydd, ond cam sefyll gan dîm y brifddinas. Number 6, offside. Option. Tapping, is it? Unwaith yn rhagor. Y tap cyflym gan Abertawe. Y clo. Caerdydd Stevens. Nôl at Lauren Anthony. Wel, mae'r... It's short, it's on a boot. Maen nhw'n fyr ar y funud, Steph Beanie. O, Driana hi. Oedd hi dros y llinell gais, ond roedd yna dro dan y bel a'r holl bwysau yna yn arwain at ddim byd. Ie, yn anlwcus fyna, ond hwn yw tro cyntaf ni gweld Abertawe yn ymosod yn y 2 ar hugen Caerdydd, a ti gweld maen nhw'n carfen misg y blaenwyr a pwerus iawn. Parhau ar meddiant yma Abertawe. Rhaid nhw ail adeiladu nawr. Ond maen nhw wedi dangos mi fyddan nhw'n cymryd rhywfaint o hyder. O'r hyn, maen nhw'n newydd gyflawni. A maen nhw'n gwybod le mae cryfder nhw, yndyn nhw. A ganddyn nhw garwyr pwerus yn y 5 plan yna. Tirion Thomas gynne, Lauren Anthony yw hon. A mae Caerdydd yn ei chael un anodd i'w rhwystro nhw, ond mae'r gwaith yn ardal dacl gan pwy llai o'r Caerdydd Roberts yn ardderchog. Ond y bel yma, wel, y Brwsion yn cael ei casglu'n ddewr gan Abertawe. Mae yna'n gyfnod o bwyso hir fan hyn, ond wel, heb dim bwysau arni, y camgymeriad yn dod, a dyma le mae Caerdydd yn edrych yn beryglus allan at yr ysgellwr Niamh Roberts. Dewch i ni gael pip sydyn ar y cais yna. Na gafodd i ganiatáu Steph Beanie. Wel, dyna dorcalon yn dyfe.
Ie, da ni wedi gweld Steffini, mae wedi rhoi un tacl mawr yn ystod y gêm hefyd. Mae mor agos o fan hyn. Ond yna ffodus ddim yn mynd. Be wneud i'r penderfyniad yna o Jack yn ysgwyd i ben wrth yn ochr i fan hyn? Wel, byddwn ni'n eitha gytid os o'n ni. Fi'n credu felly wedi mynd dros y llinell fyna, ond penderfyniad y dyfarnol. Oedd y drod dan y bel yna yn reiddiol, ond cyfle wrth gwrs gan rhywun sy'n croesi'r llinell gais i osod y bel unwaith yn rhagor, a fe'n edrych fel bod y bel yn sicr yn cyffwrdd ar gwyngalch, ond parhau gyda'r cyfnod yma o bwyso yma Abertawe, a mae'n bwysig i bod nhw'n cael rhywbeth allan ohoni hefyd. Allan at Eve Butler yn dawnsio heibio i'r gwrthwynebydd o Margaret Williams. Oedd y mwyaf effro yn llwyddo i gasglu'r bel aniben yna. Yeah, use it, 9. Allan a hi nawr at yr ymylon. Wel, dyma chi gyflymdra gan Niamh Roberts yn dawnsio heibio un ac un arall ac yn mynd am y gornel. Neb yn gallu cyffwrdd yr asgellwr. Niamh Roberts yn croesi am ei 12fed cais o'r tymor. Wel, dyna chi gyflymdra. O, dyna chi gais nes i gael sgwrs efo'r hyfforddwr Owen Smith, a mi ddwedodd wrtho fi gwylio allan am Niamh Roberts. Edrychwch ar y cyflymder sy'n ganddi, mae newydd redeg hyd cae. Mae Caerdydd yn llydu maes sgiliau trin y bel nhw yn llwyddiannus. Mae o'n effeithiol, maen nhw'n defnyddio cyfuniad o'r blaenwyr a arolwyr. Edrychwch ar y cyflymder yma, mae'n mynd allan, tu allan ar y sianel bach o waith traed effeithiol a cadw'r hyder pen fyny ac yn cyrraedd y linell gais, cais gwych. Caerdydd Roberts i llygadu'r pist am y trydydd tro yn yr 20 munud agoriadol yma. Ac yn profi unwaith yn rhagor o ganddi'r anel sydd ei angen mwyn ymestyn y sgôr allan i Caerdydd 19 Abertawe dim, ond dyna i chi gyflymdra gan yr asgellwr fach yma, Jack. Ie, twyd hwnna'n gwaith arbennig, a twyd Caerdydd, maen nhw wedi lledu pel yn dda fyna, maen nhw'n gwybod oedd y gwaglen yna ar yr asgell, a gyda cyflymder Niamh Roberts, mae'n hedfan awna, so ie, mae'n gwaith arbennig. Niamh Roberts o Lanelli yn reiddiol. Wnaeth i redeg ac yn rheoli Cymru yn y ras 400 metr. Felly, nid yn unig digon o gyflymdra, ond digon o stamina hefyd, a digon o gyflymdra gan y clo fan hyn, Catherine Jones! Does neb nage ar asgellwr Carolina Thomas sy'n mynd hyd y cael o'r ail gychwyn i sgorio dan y pist. A nawr mae pethau'n edrych yn dra anodd i Abertawe, dydw i. Ie, 2 gais falle o fewn 2 munud, a dyna chi gais unigol. Carolina Thomas, da ni wedi gweld hi seren yn yr 20 munud agoriadol. O'r gic gyntaf, falle ddim y cic gore i Abertawe, dwi'n siŵr fydde i di hoffi cael uchder ar hwnna, ond edrychwch ar y cyflymder a'r hyder. Falle dyle amddiffyn Abertawe fod chydig gwell na hyn, ond mae rhaid rhoi camoliaeth i Carolina Thomas, cais unigol arbennig. Carolina Thomas hefyd yn croesi am ei 12fed cais o'r tymor. Doedd hi ddim yn falch o gwbl bod yr asgellwr arall yn cael yr holl hwyl. Maen nhw ben yn y rhestr o brif sgorwyr Caerdydd yn ystod y tymor hwn. 12 cais yr un bellach. Ac os yw Caerdydd yn parhau fel y maen nhw ar y funud, wel, allwch chi fod yn sicr bod yna ragor o geisiau yn mynd i ddod i'r asgellwyr chwimodd yma. Jack fel capten ar Abertawe nawr, be bydde dy neges? Gilon nhw gyfnod da o bwyso, nhw 5 munud yn ddi-dor lawr yn nhw i'r 20 Caerdydd, ond methu a manteisio.
Ie, twyd, o'n wedi methu manteisio la pryn nhw lawr yn 2020 Caerdydd a ti'n gweld o'n nhw'n pwerus a cadw pum rhwng o'r blaenwyr a mysio cyfle na'r just mynd nôl lawr a just trio sefyll lawr yn ardal Caerdydd. Ongl hyfryd eto gan Cari Roberts. John Nerthol yng nghanol ca. A gwaith ardderchog yn ryc hefyd gan Abertawe. Nôl ddewni. Y bêl wedi cyffwrdd ar dyfarnwr. 20 munud yr hanner. Fydd y gêm yma. Sy'n dipyn o amser i Abertawe i gael ei hunain nôl mewn i'r gêm yma. Mae hwn yn gyfle eiraid i ferched Tawe hefyd. Scrum reit yng nghanol ca, opsiynau ar y ddwy ochr. Mae'n siŵr bydd yna symudiad wedi cael i baratoi o flaen llaw i'r ochr dywys maen nhw'n mynd. A Bale wedi mynd nôl o ddwylo. Davina Moore. Felly parhau mae Abertawe drwy'r blaenwyr. Dyma le mae nerth nhw. Mae ganddyn nhw digon o bwer, digon o nerth ymhlith yr 8 blaen yna. Mo allan at yr ochr dywyll. Ar y sgellwr. Mae Stowell yn cyfuno gyda Meg Bates. Nôl at Stowell. Just eisiau pwysleisio, mae yna newid i grysau chwaraewyr. Sylwch chi rhif 3 fyna, nid y prop pen tin heddi, ond Ffion Hewlett sy'n chwarae'n safle'r maswr. Mae hi wedi newid crysau gyda'r prop pen tin. Claudia Harrison yw'r fenyw ar yr ochr din, a mae hi'n gwisgo 10. No hands on the floor before you go for jack. Gofyn bod unrhyw ddryswch o gwmpas safleoedd rhai o chwaraewyr Caerdydd. Dyma chi gyfle eiraid nawr i Abertawe. 5 metr allan. Gwaith arbennig ar flaen y lein gan Caerdydd a'r pwysau'n cael i godi gan y mewnwr Cari Williams. Hanner bylchiad gan y cefnwr. Meg Bates yn neud yn wych fyna. Hwylo am gymwrth ar ei hysgwydd, ond oedd neb yno. Yn neud y peth sy'n hwyrol. Tawe angen bod yn falus fan hyn, a dyn nhw'n gorfodi ddyn normodol. Popeth yn iawn. Gwaith da yn y dacl, y tro hwn gan Caerdydd. A'r bêl anishgwyl yna. A byd nhw'n wylio dwrus iawn o'r ferch yma, Niamh Roberts, maen nhw'n gwybod. Bod ganddi'r trad a'r cyflymdra i fynd hyd y ca. So i de. Oedd y cymorth braidd yn araf yn ei chyrraedd hi. Caerdydd ddim nôl y 10 metr angen reidiol fyna yn y Stowell. Gwthio'r dacl gyntaf ar neilltu. Yn cyfuno hefyd gyda'r Ezzy Evans. Mae'r bêl ar lawr yn aniben. Mae'na rheol fantes yn cael ei chwarae, felly nôl ddewni. 10. Ie, mae'n hyfryd gweld Abertawe, maen nhw'n mynd amdani. Maen nhw'n anlwcus weithiau falle bod sgiliau trin y bêl yn colli'r bêl a'r colli'r linell na o fewn 5 metr, ond mi geith nhw gyfle arall nawr. Not very well. Proper shout. Dic ardderchol gan Kelsey Powell, jyst i osod greiddiau'r sgarmes yma. Y lein lawr ar linell 5 metr. Caerdydd, gawn nhw ail gyfle. Ond allwch chi fod yn sicr bydd Caerdydd yn cystadlu ar flaen y lein fan hyn. Felly mae angen i Anel Amy Cule fod yn gywir. Unwaith yn rhagor. Gwaith da yn yr awyr gan y clo Catrin Jones. Gwaith da yn y dacl gan Abertawe. A dyma i chi gyfle
Le fetho nhw yn gynharach, ond mae'r cais y tro hwn wedi dod. A fi'n eitha siŵr mae'r bach o'r Amy Cwl sydd wedi croesi. Na Tyrion Thomas, y capten, yn arwen trwy y siampl. Cais ardderchog gan Abertawe, dydgu. No, mae'n hyfryd gweld Abertawe yn croesi'r linell wen. Maen nhw wedi danos am ynedd, maen nhw wedi cymryd 28 munud i nhw sgorio, ond maen nhw'n cadw'r ymynedd, a mae'r blynwyr, maen nhw'n bwerus, maen nhw'n gry. A dyna fel, da chi'n gweld, y cais i Abertawe. Abertawe yn dda ymlaeth y blaenwyr, maen nhw'n grif yn dyn nhw, Jack? Ydyn, maen nhw'n grif iawn, ac maen nhw'n dda yn defnyddio nhw achos maen nhw'n stigot o cryfder nhw, ond fel ni'n siarad gen i fech, maen nhw wedi checo disgybeth nhw a amddiffyn nhw, a maen nhw wedi adeiladu pwysau yn y Caerdydd, a maen nhw wedi Caerdydd i troi nawr. Trosiad yn gywir gan Meg Fisher hefyd. A mae'r 7 pwynt yna yn gwbl heiddiannol hefyd. Y sgôr ddim bod amser yn adlewyrchu y gêm. A dyna yn ôl bob sôn y hanes y ddwy ornest yma eisoes y tymor hwn. Abertawe yn cael digon, yn dangos digon o ddewid. Ond y dasg iddyn nhw nawr yw i goleri olwyr peryglus Caerdydd. Leave it, Cardiff! Thedi. Use it, 9. Mae Abertawe am gadw'r meddiant yma yn y dwylo. That's fine. Take a step. Caerdydd yn adeiladu drwy Cerys Lawrence. Y bêl yn cael ei hennill yn anghyfreithlon. Plentyn Ffini yn rhwystro'r bêl gyflym yna. Cario cryf gan Ffion Refil mewn i'r ddwy ar hugen. I'r ochr dywyll nawr drwy'r dwy long yl hyfryd gan y cefnwr Marged Williams. Mae hi Shane arall. Adeiladu'n pwrpasol fan hyn gan Caerdydd. Nôl yn y gêm, Ffion Refil yn dadlwytho, a dyma chi gyfle ar basol a dod i ddwylo'r canolor Eleanor Hing. Wel, mae wedi cyfrannu at gwpl o geisiau eisoes a nawr yn croesi am un bach i'w hunan. Sôn am offload gan Swyde. Os ydych chi'n edrych ar yr ail chwarae, mae Caerdydd yn mynd i'r cyfeiriad cywir. Maen nhw'n lledu. Gwyliwch Swyde fan hyn. Pas rownd y cefn ag y gais i Eleanor Hing. Mae hwnna'n gwaith gwych fan hyn, ti'n gweld jyst y dadlwythio, a fel i dweud mae Caerdydd, mae sgilyn nhw'n ardderchog, a mae bosod yna yn cefnogaeth ar ei sioler. Mae'n edrych fel taw'r gwahaniaeth mwyaf rhwng y tîmoedd ar y funud yw'r gallu yma i drin a thrafod y bêl, mwy o gyflymdra a mwy o awch falle yn chwarae Caerdydd. Dyna ydych chi wedi weld, mae Caerdydd wedi cael tymor rhagorol yn diguro. Mae sgiliau nhw yn arbennig, ac os ydych chi'n edrych ar Abertawe, falle bod nhw wedi colli'r bêl ambell waith oherwydd y sgiliau. Ond tybed sydeithi am yr 7 munud sy'n weddill o'r hanner. Roberts yn methu gyda'r trosiad y tro yna. Ond mae'r sgôr allan erbyn hyn i 31 o bwyntiau. Yn dal rhyw 7 munud o hare yn yr hanner cyntaf yna. Sean Waldron yn bloeddio i gyfarwyddiadau o'r ystlys. Heb i chyffwrdd syth dros yr ystlys, felly lein fydd hon i Gaerdydd. Mae yna anaf, mae yna chwaraewr ar lawr
nesaf ato ni fan hyn. Yr ysgellwr Yves Dutton yw honno. Yr gallu i geni ei magu yn Dubai. Eto'n eitha newydd at y gamp yma yn dechrau drwy chwarae pêl-rwyd. Ond fel mae gymaint o ferched yn neud bellach yn gweld y sens mewn chwarae rygbi. Sylfaen yng nghanol ca gan Ffion Refil. Y bêl ar blat yn hyfryd i Cari Williams. Gorware rhywfaint falle nôl yn ei hanner ei hunain, ond dyma chi bylchiad cryf gan Izzy van der Sand. Caerdydd yn neud bywyd yn... Mae Abertawe yn neud bywyd yn anodd i Caerdydd yn y ryciau yma. Yn barod iawn dros y bêl yna'n cystadlu'n frwd. Drwy'r dwylo. Yn falus nad yw'r chwaraewr yn cael ei ynysu, a dyna'n union sydd wedi digwydd. Ac yn y fan ar lle oedd Cerys Lawrence, y capten, i ennill y bêl yn ar y llawr. Catrin Jones yn ochr Gami yn dadlwytho'n hyfryd hefyd. Y bêl yma wedi mynd ymlaen yn ôl y dyfarnwr. Davina Moore yn torri'r pwysau. Marged Williams yn gwneud gwaith ardderchog i ddal y bêl. Hang on, we'll just stop. Hands first. Maen nhw'n cystadlu'n frwd iawn yn ardal dacl Abertawe, yndyn nhw? Ydy, maen nhw yn, maen nhw wedi troi'r pêl dros o tipyn o weithiau, so ti'n gallu gweld y doi yn nhw yn y cystadlu'n gyson. Then back into the ball. So you want the turnover, you arrive on your feet. Y cyfle i ddal anal, achos mae wedi bod yn hanner prysur iawn hyd yma y dyddgu. Pawb yn awyddus iawn i gyflymu'r chwarae. Rhywbeth chi ddim yn gweld yn aml pan chi'n gwylio rygbi proffesiynol bron, mae hyn yn rygbi pur. Mae'n rhaid i bod yn ffit i chwarae hyn. Ydy, a falle da ni'n dechrau gweld ydy Abertawe a Caerdydd yn mynd i gadw'r tempo yma am yr 80 munud. Mae'r fainc yn mynd i fod yn hanfodol yn yr ail hanner. Ond mae'n hyfryd gweld maen nhw eisiau chwarae. Chwarae rygbi agored, dyn nhw ddim yn mynd yn aml iawn am gic i'r gornel. Maen nhw'n mynd am yr tap sydyn. Felly yn amlwg mae'r adrenalin yma ar Barker Arfe falle. Ie, mae gêm y dynion, cofiwch, i ddod ar Barker Arfe nes mlaen heno. Am 6:45, gewch chi wylio hwnna yn ei chyfanrwydd ar S4C Click, ar Facebook ac ar YouTube, ac yna mi fydd yna raglen uchafbwyntiau hefyd. Nos y fori, y ddwy gêm, un ar ôl y llall. Mae yna ddigon o uchafbwyntiau hyd yma yn sicr ceisiau gwefreiddiol gan y ddau dîm, ond Caerdydd yn sicr sy'n drech na Abertawe ar hyn o bryd. Maen nhw wedi cael tymor digiro, maen nhw yn ardderchog ffordd y teg, wedi ennill dyrchafiad i uwch adran Prifysgolion Pryden y tymor nesaf. Mi fyddan nhw'n gystadlu yn erbyn o gyreion. Mae'n siŵr byddan nhw'n gyfforddus iawn ar y llwyfan yna hefyd. Ffion Refil allan at Elin yr Hing, sgorio'r cais wetha yna. Cyfuno gyda'i partner yn y canol, Softly. A fe'n ddadlwythiad hyfryd oddi ar y llawr gan y canolwr. Hon yn fisi iawn yn dwi Refil. Mae'n darged cyson i Caerdydd, a bob amser yn llwyddo i rhoi'r tîm ar y drod blaen fel hon hefyd. Elin yr Hing yn tynnu'r fenyw ola am y gornel. Mae'r ysgellwr am ei hael cais, Carolina Thomas. Wel, cyfuno ardderchog, y bylchen dechrau agor, falle'r coesau blinedig yna, o'n i'n siarad amdanyn nhw'n gynharach, ond oedd dal tipyn o waith gan Hing a Thomas i wneud fyna, Jack. Do, twyd o lot o gwaith yno.
A fel i siarad yn y gynnau fe, jyst dadlwytho nhw ar sgiliau, trafod y pêl. Rwy'n gwybod bod y gwaglau mi mas y llydan. A gwaith oedd erthech o roi'r pêl mas y bac a pas gwych fan hyn i cwpl o fe bant. So, still dymach o gwaith i fynd i mynd ar y corner gyda un amddiffynol ar ôl, ond gwaith gred hwnna. Roberts wedi cael digon o ymarfer cicio prawn yma. Honna ddim yn llwyddo. Yng nghanol pob dim arbennig ma Caerdydd yn neud ar y funud, ma Eleanor Hing, mae'n gymaint o bygythiad gyda'r bêl na ni dwylo yn dwi, Dyddgu. Ydy, a mae gen i berthynas da hefo'r chwaraewyr o'r cwmpas i, yn enwedig efo Carolina Thomas. Just yr amseru'r bas yn berffaith, oedd hi ddim yn bas haws, amseru perffaith, just fel beth ydych chi eisiau fel asgellwr. Mae Caerdydd yn farus am fwy fan hyn, a Tyrion Thomas eisiau i hat-trick hyn anna'r amser. Mae Dacl yn gadarn yng nghanol ca. Fe'n cael ei lledu Fion Hewlett. Mae yna gyfle ola nawr cyn i'r chwiban ddod am hanner amser i Abertawe. Gael rhywbeth allan o'r holl bwysau yma. Maen nhw wedi dodi ar Caerdydd yn yr hanner cyntaf. Maen nhw wedi cyfrannu, ond falle ddim digon ar y sgorbwr. Gweld olwyr Abertawe falle'n cael chydig bach mwy o'r bêl. Maen nhw yn defnyddio'r pac cry pwerus sy gynnyn nhw. Ond fyddwn ni licio'r cyfuniad na'r hwn y blaenwyr ar olwyr. Mantes yn cael ei chwarae. I'r ochr dywyll mae Abertawe am fynd. Mae yna fwlch rhy agor lawr yr ochr dywyll i dyfun y môr. Mae bêl wedi mynd ymlaen. Felly nôl ddewn ni. Ond chwarae teg i môr yn effro i'r hanner cyfle yna lawr yr ochr dywyll. Oedd rhediad hyfryd yn yn anffodus yn cael ei gwthio i'r ystlys am ddiffyn Caerdydd. Ddim yn tynnu llygad off chwaraewyr Abertawe. Dadlwytho hyfryd. Capten oedd yno, Cerys Lawrence i lusgo'r mewnwr dros yr ystlys. Syniad cywir gan Abertawe, ond falle bechod na fydden e gefnogaeth ar yr ochr fewn jyst i roed y pas na. Mae'r bêl wedi mynd ar grwydr fan hyn. Ond ddwyweth eisoes yn yr hanner yma. Ni wedi gweld Abertawe yn yr union safle yma. Ond wedi methu a chwblhau'r lein. Ond allwch chi sicrhau nawr den. Dyma welliant. A ni'n gwybod bod yna bwer hefyd yn perthyn i'r pac yma. Y bêl dan gesel y bachwr a'r cais yn dod i Amy Cwl. Wel, o'n i'n gwybod bod ganddyn nhw orechafiaeth yn y sgrym. A dim ond iddyn nhw sicrhau'r meddiant yn y lein. Wel, mae yna bwer fyna hefyd. Rhagorol gan Abertawe, amseru perffaith i gael chydig bach mwy o bwyntiau ar y bwrdd. Ond chwarae i'r llyfrau Abertawe mynd am y gornel, cic gywrain i'r gornel. A'r linell, mae di'r linell falle ddim wedi bod yn mynd yn berffaith yn yr hanner cyntaf, ond dyna chi linell berffaith. Y sgarmes, y pŵer, y pac a'r gais yn dod i Amy Cwl. A dwi'n ni ddim pamed llai na mae Abertawe yn heiddi am hymdrechion yn yr hanner cyntaf yma. A fedrith Meg Fisher nawr ychwanegu'r 2 bwynt. Mae'n gic anodd, yr anel yn gywir. Ond dim digon o bellter ar y gic. A mi fydd Abertawe yn fodlon iawn bod nhw wedi llwyddo i sgorio reit ar drothwy'r hanner.
just i gau rhywfaint ar y bwlch yna. Prifysgol Caerdydd 36, Prifysgol Abertawe 12 yw i har yr hanner. A mae wedi bod yn frwydr ardderchog rhwng y ddau dîm. Dewch ni gael ychydig o ymateb nawr gan Heledd Anna. Ie, mae Caerdydd Roberts yn cadw cwmni fi o dîm Caerdydd. Caerdydd, sut oedd yr hanner yna? Ysdi sgorio cais, ond sut brofiad oedd o flaen y dorf yma'n gyffredinol? Ie, anhygol. Mes i chwarae flwyddyn diwetha yn Abertawe, ac oedd hwnna ei hun anhygol, ond mae'r dorf yma mae'n lot fwy, ac mae o'n... Ti'n licio cwrdd hi'n meddwl, mae o'n sen. Dwi'n bron yn meddwl clywach chdi, a dwi drws nesau ti. Hanner cyntaf gwych o'ch safbwynt chi. Siomedig gadael cais i mewn jyst ar y diwedd o'na, eitha? Dwi'n meddwl da i jyst i dechrau slacio braidd. I dechrau off hanner awr cyntaf anhygol. Meddwl o 10 munud diwetha, da i chydig bach. Falle jyst i chydig bach yn rhy cyfforddus, wedyn jyst yn y hanner nesaf jyst wneud siŵr da ni'n cadw intensity ni fyny a jyst cadw safon ni mor eich yn gallu. Gwych, dyna ni. Diolch am damser, Edl, ti'n mynd yn ôl i stafell newydd. Diolch, Caerdydd, diolch. Wel, am gêm ni wedi cael hyd yma ar barc yr arfe. Caerdydd yn ffefrynnau mawr ar ddechrau'r gêm. A'r cais cyntaf yn dod yn gynnar i Caerdydd Roberts wedi cyfnod hir o bwyso. Y cefnwr yn fuan wedyn, Margaret Williams yn croesi am ail gais. A roedd y traffig i gyd yn dod o un cyfeiriad wrth i Nif Roberts fynd hyd y ca i groesi am ei 12fed cais o'r tymor, a roedd Carolina Thomas ei partner ar yr asgell arall yn awyddus i sgorio hefyd. Tyrion Thomas, capten Abertawe, taro nôl i roi rhywbeth i gefnogwyr y Tawe flwyddio drosto cyn i Elen yr Hing groesi am 5 cais i Abertawe. Y Hing wedyn yn troi o fod yn sgoriwr i fod yn cynorthwywr wrth i Carolina Thomas groesi am ail gais. Ond ar drothwy'r hanner, y bachwr Amy Cwl yn croesi am ei chais cynta, a cais dyngedfennol bwysig dyddgu ar drothwy hanner amser, achos oedd Abertawe yn heiddi mwy fi'n credu o'r hanner. Oedd Abertawe falle'n anlwcus efo'r rhai llinellau, ond dydyn nhw ddim yn rhoi fyny, tybed fe fydd y sgwrs dros yr hanner. Maen nhw yn ymosod chydig bach mwy. Dwi eisiau gweld y cyfuniad rhwng y blaenwyr, dwi eisiau gweld yr olwyr hefyd yn cael cyfle. Wel, mae wedi bod yn frwydr i fi rhwng blaenwyr Abertawe a olwyr Caerdydd. Ond y cais cyntaf yn dod i blaenwyr Caerdydd, a mae Caerdydd Roberts wedi bod yn nghanol popeth da am bwyty Caerdydd hyd yn hyn. Ydy, mae Caerdydd Roberts yn hwm a bob dim. Mae hi sy'n sgorio'r cais agoriadol, hi sy'n cicio dros y pyst. Da ni hefyd wedi gweld un amddiffynol, ond beth sy'n hyfryd ydy gweld y cais defnyddio'r olwyr yn lledu'r bel, a mae yna sgiliau trin bel rhagorol yma. Dyna chi gais i Margaret Williams sydd hefyd wedi serynu yn ystod yr hanner cyntaf. Ond mae'r olwyr yn edrych yn beryglus yn dyn nhw, yn enwedig y ddwy ysgellwr yma. Ond ni'n gwybod petai Caerdydd yn gallu ryddhau Nif Roberts Carolina Thomas ar yr asgell arall, mi fydden nhw'n anodd iawn i'w rhwystro. Ydy, dwi'n meddwl mae hyn yn allweddol yn canolwyr Caerdydd hefyd, a jyst i chi edrych ar gyflymder Nif Roberts yn fan hyn, cais unigol yn rhedeg 60 metr y cae. Dyna mae'n bwysig be mae cyflymder yn gallu neud i chi fel chwaraewr. Mae'n mynd ar yr ochr allan, mae'n darllen y gwagle, a mae'n defnyddio ei thraed i fynd ochr pella hefyd eto, felly mae yna geisiau gwych yma. Ie, mae'r cais yma, mi ddath hefyd yn erbyn llif y chwarae. Mi fydde Abertawe wedi bod yn rhwystredig na. Nelon nhw fanteisio, mi welon ni y prop pentyn Steff Feeney yn croesi, ond y dyfarnwr ddim yn caniatáu y cais yna. Felly cyfnod rhwystredig iawn i Abertawe, ond sydyn reit Caerdydd yn manteisio un cyfle sy'n angen arnyn nhw. Ie, mae o'n rhwystredig, falle fydd yna gyfle i edrych ar y gais yna fel o Jack yn dychmygu falle bod i ar y linell, ond mae Abertawe wedi gwthio nôl hyd y diwedd ac yn sgorio just cyn yr amser, ond edrychwch ar y cais unigol yma. Dyna chi gyflymder, mae'n torri drwy am ddiffyn Abertawe fel cyllell drwy fenyn, a dyna chi gais arbennig i Carolina Thomas. Cyflymder, hyder ac yn benderfynol. Ie, wel, dim ond i nhw gael y bel i ddwylo
Thomas, wel mae yn beryglus, mae gallu gorffen y ceisau yma. A Hing hefyd, mae hi wedi bod yn ddylanwadol iawn yn yr hanner yma. Ydy, a mae Hing yn chwarae allan o'i safle, mae hi fel arfer yn y crys 30 neu ar yr asgell. Mae gen Caerdydd chydig o anafiadau, felly mae Hing di gorfod mynd i'r crys 12. Mae hi'n arbennig, mae'n defnyddio ei chwaraewr o'i cwmpas i, mae hi'n creu ceisiadau, pas berffaith y fan yna. Ie, mae Abertawe wedi cyfrannu, mae cryfder nhw yn sicr yn ymhlith y blaenwyr, mae pac cryf ganddyn nhw, sgrym sefydlog, a dim ond bod nhw yn gallu cael rhywfaint o feddiant lawr yn nwy ar hugen Caerdydd, maen nhw'n gallu bod yn beryglus. Ydy, mae Abertawe wedi manteisio ar y cyfleoedd yn 2 ar hugen Caerdydd, mae pac nhw, maen nhw'n bwerus, maen nhw'n gry, maen nhw'n cydweithio hefo'i gilydd, a fel ydych chi'n gweld y gais y fan yna i Abertawe. A dyma chi symudiad hollol syml, cici gornel, Amy Cwl yn taro'r linell yn berffaith i gefn y sgarmes ac yn cael y pwyntiau hefyd. Llongyfachiadau Abertawe. Ie, 36 pwynt i 12 yw i ar y funud, ond dewch i ni glywed nawr gan Heledd Anna cael chymerid o ymateb gan Jack Morgan. Ia, mae Jack a Siwan nôl lawr ar ochr y cae yn cadw cwmni fi. A mae chlysur, mae'r sŵn yn codi achos mae'r cheerleaders ar y cae fan hyn. Da ni'n joio'n hynna'n yn iawn fan hyn. Ond da ni hefyd yn joio'n hynna'n yn iawn yn y hanner cyntaf na. Jack, dwi'n edrych ar y nodiadau, 8 cais i gyd. Be nath sefyll allan i ti yn y hanner cyntaf na? Ie, mae wedi bod hanner ardderchog o rygbi, ond beth sy'n sefyll mas i fi yw trwy ffordd mae Caerdydd wedi bod yn lleidi'r pel a'i sgiliau nhw, a mae wedi bod dabloetho yn ardderchog yn y hanner yna, a wastod rhywun a cefnogaeth, a gallu gweld ffordd nhw'n ware a practiso, maen nhw'n gred. Ond mae rhaid i roi clod i Abertawe, Siwan, ddim yn rhoi ffidil yn y to, dod nôl i fewn, sgorio 2 gais i hynna'n y blaenwyr yn allweddol. Ie, blaenwyr yn allweddol iawn, maen nhw'n mynd dros y llinell fantais, maen nhw'n dominant yn y area hwnna, wedyn cael cais o llinell ymosod yn y diwedd. Ie, maen nhw wedi dod i Abertawe nôl mewn i'r gêm, sut maen nhw ymosod a mynd dros y llinell mantais. So, blaenwyr wedi wneud yn dda iawn, ond nawr ni wedi gweld nhw'n symud y bel bach yn mwy, so falle mae bod hyder nhw'n mynd lan bach nawr. Ie, gawn ni weld beth fydd yn digwydd yn yr ail hanner. Fwy o geisio gobeithio. Reit, dim just y rygbi sy'n mynd ymlaen, cofiwch mae yna ddigon o beth eraill wedi bod yn mynd ymlaen ar diwrnod Varsity Cymru. Bron i 40 o gampa gwahanol wedi bod yn cael ei chwarae heddiw. Dyma chi flas o'r cystadlu, y pêl-droed Americanaidd Caerdydd yn mynd â hi yn y gamp honno. Mae yna gêm Frisbee i'r dynion wedi bod yn mynd ymlaen hefyd. Caerdydd hefyd yn cael y gorau yn fanna. A am y tro cynta erioed yn Varsity Cymru, mae yna gystadleuaeth dringo wedi bod. Da ni'n siŵr pwy sy'n gwneud hwnna eto, mae dal yn mynd yn ei blaen. Ond dyma lacrosse merched, Caerdydd nath ennill hwnna. Caerdydd hefyd yn ennill yn y hoci'r dynion. A mae gêm criced 20 pelawd y merched dal yn mynd ymlaen ar hyn o bryd ar erddi Sofia. Mae'n edrych yn debyg fel wedi bod yn diwrnod llwyddiannus iawn i Gaerdydd ar hyn o bryd. Dwi'n edrych yn fan hyn, maen nhw ar y blaen o 29 pwynt i 8 ar hyn o bryd yn y cystadlu yn gyffredinol. Ond ia, blas yn fanna, Siwan o'r diwrnod, a mae'n edrych fel diwrnod gwych, a mae o, dwi wedi profi fo'n y gorffennol fel stiwdant, ti wedi profi fo, mae'n diwrnod gwych yn dydyn. Ie, mae'n diwrnod wych, twyd, os chi'n rhan o'r diwrnod y chwarae, neu os chi'n dod fel supporter, dod lan ar y tran bod yma, fynd rown Caerdydd a gwylio'r myfyrwyr yn chwarae i Prifysgol nhw. Mae'n diwrnod arbennig o dda, biggest sporting event yn Cymru dros y blwyddyn i myfyrwyr. Mae'n wych. Yndi, a da ni'n falch iawn bod y tywyd i aros y sych ac oedd y hael allan gyna. Hefyd ydyn nhw, Jack, beth sydd rhaid i Abertawe wneud yn yr ail hanner yma te mwyn dod â hynna nôl fewn i'r gêm? John, fi credu bod nhw'n goffod stico i beth sy'n i'w cryfder nhw, so cadw'r pêl ymysg y blaenwyr, a fel nhw trial stopo'r ymosod Caerdydd, stopo nhw'n lliri'r pêl a just trial bach fwy yn effeithiol yn amddiffyn. Ie, da ni barod amdani amser i chi'ch dau, mynd yn ôl i'r pwynt sylwebu, achos mae'r ail hanner ar ei ffordd. Nôl atoch chi, Dyddger Hodri. Ie, mae Caerdydd nôl ar y ca, aros ydyn ni i weld Abertawe yn dychwelyd i'r ffrau. Ond mae wedi bod yn hanner ardderchog, gwledd o rygbi i'r dorf sydd wedi dod yma i Barc yr Arfe. Ond dydgu beth sy'n angen i Abertawe nawr wneud yn gynnar yn yr ail hanner yma mwyn sicrhau nad yw Caerdydd yn rhedeg i ffwrdd ar gêm. Ie, mae'n edrych fel bod nhw wedi cael dipyn o sgwrs ar yr hanner, chydig bach yn hwyr yn dod i'r cae, ond maen nhw angen cadw fo'n dyn, mae pac Abertawe rhagorol.
Just bach fwy o hyder hefo sgiliau tri yn y bel. Maen nhw wedi gochyn y bel ymlaen ambell waith. Unwaith allus nhw gael y gallu na i gadw'r bel, defnyddio'r pac. A dwi eisiau gweld yr olwyr hefyd, bod nhw'n lledu'r bel i ni weld asgellwyr Abertawe hefyd mewn gwagle. Mae yna lu o eilyddion wedi ymuno ar ornes ar gyfer yr ail hanner yma. Wrth i Abertawe ail gychwyn ar barc yr arfe. I'r ochr dywyll, drwy Carolina Thomas. Pob un o chwaraewyr Caerdydd mor gyfforddus gyda'r bel yna ni dwylo yn dyn nhw. Ond dyma le mae Abertawe wedi rhagori yn y chwarae tyn a sgoriwr yr ail gais yna i'r tîm Abertawe, Amy Cwl, yn ennill y bel ar y llawr. Nawr maen nhw'n mynd i gadw un dyn. Mas a hi, ond mae'r bel wedi mynd am y nôl. Chwarae ymlaen, mynter dyfarnwr. Mae'r pwysau gan Hing. W'r dacl yna braidd yn uchel falle gan Thomas. Mae'r rheol fantes, mae'r fraich allan gan Ambustan Bunton. Felly mae rhaid i Abertawe adeiladu o'r newydd nawr. Waith da yn y dacl gan yr eilydd dros Caerdydd, Emma Powson. Ymlaen. Chwistrelliad o gyflymdra gan Nia Williams. Mae yna chwaraewyr newydd fel Abigail Morehouse nawr yn cyfrannu at ymdrech Abertawe. Maen nhw'n adeiladu'n bwrpasol fan hyn. Ar y llwybr tarw Amy Cwl. Cerys Lawrence, wel dwi ddim meddwl bod ar ei thrad fyna, mae'r dyfarnwr am ddod nôl am gic gosb blaenorol. Mae dechreuad pwrpasol gan Abertawe, Jack. Ydy, maen nhw wedi dechrau'r ail hanner llawn hyder, maen nhw wedi sgwrdd cais just cyn bennu'r hanner cyntaf, felly maen nhw wedi rhoi mas fan hyn nawr a trial ymosod. Dim syndod gweld bod Abertawe yn fodlon iawn i fynd at yr ystlys. Maen nhw'n teimlo, dim ond maen nhw'n gallu ennill y bel yma yn y lein. Maen nhw'n pwerus, maen nhw'n drefnus. Mae'r bel ar goll eto. Angen rhagor o beli ar barc yr arfer, oes? Cwl. O, wel, dim fod gyda'r tafliad, sa'n credu. Mae'r bel methu cael ei hennill yn lan yn y lein, ond drwy lwc. Mae'r bel nôl ar gyfer sgrym i Abertawe. Dewch i ni fynd nawr at Heledd Anna. Pwy sy'n gadw cwmni ti, Heledd? Nick White, prif fforddwr Abertawe sy'n cadw cwmni fi. Nick, how pleasing was it that you scored a try just before half-time? That would give you momentum now going into the second half. Yeah, definitely. We're really pleased that we've managed to score two, and I think the girls have really deserved both of those. Being honest, I think we've blown quite a few opportunities as well. And look, we knew we were up against a really good Cardiff side. We knew what they were all about, and I think nerves certainly played a part in the early part of the first half. But I think that's out of the system now, which is good. Yeah, and we're excited to just go and put a good account of ourselves in the second half. What did you say to the girls in the changing room at half-time, if you can tell us, or if you want to tell us? Yeah, look, we just talked about us. We know we made some errors in the first half that were costly, and it's about sort of cutting them out of our game. But ultimately, sticking to what we've talked about for the last couple of weeks as well in the lead-up to this is doing what we know we can do well, and sticking to our strengths. And ultimately, just going to enjoy the second half. I think that's the most important thing for these girls now. Yes, it's a great occasion. Thanks for your time, Diolch. Thank you, Diolch. Mae bron iawn i Gaerdydd lwyddo i ryddhau Carolina Thomas ar y pen pella fyna unwaith yn rhagor, ond fel oedd Nick yn siarad fyna y dysgu. Mae Abertawe, maen nhw ar siwrne y tymor diwetha, methu ag ennill yr un gêm, ond maen nhw'n gwella, maen nhw'n dod yn fwy gystadleuol. A'r cwbl mae
Nick, a nhw fel tîm eisiau heddi, gweld bod y bwlch yna'n cael rhyngthyn nhw a Caerdydd, a gweld bod y datblygiad yna yn dod allan ar y ca. Ie, a da ni wedi gweld Abertawe yn feistr, os da chi'n mynd nôl cyn falle'r pandemig, oedd nhw yn cystadlu yn wych yn y Varsity. Oedd Siwa Lili Crep yn hyfforddi nhw am gyfnod, felly mae'r gallu ar chwaraewyr a'r dymder yna, jyst chydig bach fwy o brofiad o chwarae yn erbyn y tîmau gorau. Abertawe, fewn i'r ddwy ar hugen. Cadw hi'n dyn, ymhlith i cryfder, Meg Fisher, yr wythwr. I ddechrau, Cori Stêm, Abertawe. I'r ochr dywyll, tym bach mwy o gyflymra nawr i'r chwarae ni a'r bas ola allan. Wel, yr amddiffyn yn arwrol ar yr ystys nesaf ato ni fan hyn. Ond dyma le mae Abertawe eisiau bod. Mae yna bwer, mae yna gryfder yn y pac yma. Ond y cymorth yn araf i gyrraedd. A'r pwysau'n cael i gliro yn lawr ganol ca. Syth i gol y cefnwr Meg Bates yn taflu'r ffug bas. Dros y bêl a Cari Roberts. Gic Letraws, wel, gwastraffus rhywfaint gan Abertawe fyna. Nôl i gymoni. Mae'r eilydd o fewnwr cart coti. Cool. Allan at ni a Williamson, mae hyd i edrych yn fysi iawn. Hyd yma yn yr ail hanner. Rhyw chwistrethiad o bwer a chyflymdra gan Williams. Ddiffyn Caerdydd lan yn gyflym. Cari Roberts ar flaen y gad unwaith yn rhagor. Ochr gymu hyfryd gan Izzy Hems yn cael ei llorio. Meg Fisher unwaith yn rhagor yn cynnig i hun. Mae hyn yn gyfnod da o bwysog gan Abertawe ar ddechrau'r ail hanner. Ond mae'n bwysig i bod nhw'n cael rhywbeth allan o'r cyfnod yma. Welson ni sawl ymysodiad ardderchog ganddyn nhw yn yr hanner cyntaf, ond falle nad yw'r sgôr yn adlewyrchu pa mor gystadleuol oedd yr hanner cyntaf yna. Bill unwaith yn rhagor yn cael ei ennill ar y llawr gan Caerdydd. Tackle nerthol. A mae'r Bill nôl ymlaen fel Siso rhwng y ddau dîm ar y funud. Fisher eto yn cynnig i hun. Wel, mae'r ymosod yma yn ddidostir, yn ddidrigaredd gan Abertawe ar y funud, ond mae'n shifft amddiffynol enfawr gan dîm y brif ddinas. Eto i'r ochr dywyll maen nhw'n mynd. Ond y tackle yn ormod. Meg Bates yn cael ei ddisgo dros yr ystys bella a'r holl waith caled yna yn arwain at ddim. Ie, mae rhaid chi roi cymoliaeth i Abertawe. Maen nhw yn gwthio, fyddwn ni yn licio gweld bach fwy o ddymder gan yr olwyr fel bod nhw'n gallu rhedeg ar y bel. Mae amddiffyn Caerdydd reit fyny i gwynebau nhw, a jyst falle bach fwy amrywiaeth yn ei chwarae nhw. Rhedeg llinellau ac onglau gwahanol i drio herio llinell amddiffynol Caerdydd. Ie, Abertawe yn ymosod fan'na, ond unwaith eto, mae amddiffyn Caerdydd os maen nhw weld mor cyffwrddus yn amddiffyn, a maen nhw'n gred yn ar y tackle a cael cwbl o turnovers yna. Chydig rhagor o newid, mae Leo Rogers oedd arno am gyfnod. Wedi gadael Amy Cool sgorio'r ail gais yna sy'n nôl ar y ca dros Abertawe. Cic bach handi fan hyn gan Caerdydd. Y gwaith ardderchog nôl yng nghefn y ca. Meg Bates yw hon yn dawnsio heibio'r dacl gyntaf ac yn dadlwytho.
Bach o bwer, pas hyfryd o'r bas, jyst fwy fymryn y tu ôl i Izzy Tomlin. Mae'r ysgellwr, reilydd ysgellwr mewn, yn safle'r mewnwr. O dal mlaen yw'r alwad gan y dyfarnwr. Oedd angen y coesau ffres, gofio, mae'n ei lyddio diri wedi digwydd. Ydy, wel, tiwod, maen nhw, y patch o'r gêm, maen nhw wedi bod yn ymosod am y 5 munud diwetha, fi'n nhw'n gyd o'n pobl ffit i fod mas, fi'n credu, allu gweld, maen nhw jyst yn moyn ware. Yn un nesau, 10 munud o'r ail hanner yma wedi cael i'w chwarae. Abertawe sydd wedi cael bron iawn y cyriogaeth a'r meddiant i gyd, ond i danlinellu wedi methu a manteisio unwaith yn rhagor. Tafliad yn gam gan Caerdydd Roberts. Felly cyfle i Abertawe fynd o bell fan hyn. Scrum, sefydlog, Fisher yn cyfuno, ongl hyfryd yng nghanol ca, gan Izzy Evans. Angen un bas arall fan hyn, o'r bel yn cael ei rhwygo yn y dacl gan Carolina Thomas. Mae yna ferched dros ben, os allan nhw ond, tynnu a rhoi'r bas. Nia Williams yn wych yn y dacl fyna i ennill y bêl. Mae wedi creu argraff ers iddi ddod i'r ca. Ie, hwnna'n tyn o fy gret, mae'n anffodus i bwrdd fe mlaen, ond ers mae dod ar y ca, mae wedi bod yn bwerus yn cario'r pêl a mae wedi cael enghraifft dda ar y gêm yn yr ail hanner. Mae yna lu o newidiadau yn dod fan hyn gan Caerdydd, gan gynnwys y capten, Cerys Lawrence. Cyfle i rai o'r chwaraewyr ifenc, flasu gwefr y Varsity yma. Mae yna dipyn o dorf bellach wedi llifo mewn i'r stadiwm enwog yma. A mwynhau'r gêm yma, ond hefyd yn edrych mlaen at gêm y dynion nes ymlaen. Eleanor Hing, sy'n eich ffrad yn rhydd yn ochr camau'r hyn. A mae'n cael ei disgo i'r llawr ond yn dadlwytho yn wefreiddiol. Ond mae wedi... Wel, gwaith amddiffynol ardderchog gan Abertawe yn y pen draw i ddal Lucy Senec i fyny. Ond Eleanor Hing, wel, mae'n arian byws, dim os le mae'n popio i fyny dyddgu, mae'n anodd iawn i rwystro. Mae hi di danos be mae'n gallu neud yn ystod y gêm yma. Pas wych i ledu allan tu allan i'r sianel 13. Mae'n ochr gamu, mae'n symud y chwarae. Mae gen i gryfder hefyd a dadlwythiad effeithiol dros ben, ond yn anffodus yn cael ei dalan. Parhau i bwyso yma Caerdydd. Yr eilydd o fachwr Emma Powson. Nawr yn lledu. Mae Caerdydd Zoe Der sy'n bylchu ac yn croesi. Wel, mi glistnodon ni hon fel un i'w gwylio cyn y gêm. A mae wedi croesi am gais ardderchog, cais cynta'r ail hanner yma.
mae Swydyr wedi bod yn rhagorol yn ystod y chwarae teg. Mae'r gefnogaeth yna. Mi oedd un o'r chwaraewyr i wylio allan. Mae'n defnyddio'r ffend, y law yn bwerus a mynd ar yr ochr allan. Cais arbennig. Amddiffyn gwael fyna, nhw'n gyfing iawn Abertawe, ynddo nhw? Do, dwi'n credu o'n nhw'n meddwl o'n nhw'n mynd i mynd trwyddo nhw a amddiffyn Abertawe di wyn yn arwa lan, ond pob godi Caerdydd yn nhw'n gallu gweld bod y gwagle mas yna a am y 10 munud cyntaf o'r ail hanner mae wedi gweud bod Abertawe, ond fel ni'n siarad yna hanner cyntaf mae sgiliau Caerdydd a nhw'n gallu gweld le mae'r gwagle a paso'r pêl mas a mae nhw'n hanner siawns a mae nhw'n mynd i sgori. Caerdydd yn newid i ciciwr. Emily Haywood yn methu gyda'r gic. Dych chi'n mynd lawr at Heledd Anna. O ia, dwi'n cael cwmni Catrin Jones o dîm Caerdydd. Catrin, pa mor neis oedd o i weld y dîm di'n sgorio cais arall yn y gêm yma? Yeah, really nice. Ni wedi bod yn chwarae'n really dda gêm man a oedd e'n really neis gweld Zoe ffrind fi'n sgorio yeah. A pa mor neis ydi o i chwarae ar bar Caerarfedd, a ti ar y cae yn y hanner cynta, dod oddi ar y cae achos mae dy ben glin di'n brifo, ond sôn am yr achlysur yma, achos mae'r sŵn yn fyddarol. Yeah, profiad amazing. Oedd e'n really anodd clywed i'n gilydd ar y pitch os oedd y mor swnffyd. Yn credu bod lot o ni fel erioed i chwarae efo crowd fel un o blaen, so oedd e'n really good. Diolch am dy amser. Yeah, diolch. Oli, mae'n dipyn o wrgylch ar bar Caerarfedd y pnawn yma. Y dorf yn dechrau codi i lleisiau. Yn dechrau cynhyrfu wrth wylio Caerdydd yn mynd am gais arall. 6 cais i dîm y brifddinas yn yr hanner cynta. Dim ond 1 hyd yma yn yr ail hanner, a hynny yn erbyn llif y chwarae. Mae yna ferched dros ben, ond y camgymeriad, wel, dan dim bwysau o gwbl. Oedd y maswr Ffion Hewlett. Hanner cyfle fyna, petai nhw'n wedi gallu cadw i gafel ar y bêl. Ie, fi'n credu nhw'n gallu gweld bod y gwagle mas na, nhw'n trio cael y pêl mas ond yn ffodus nhw wedi bwrw ymlaen a mae cyfle nawr gyda Abertawe yn hanner Caerdydd i ymosod ar nhw a gobeithio maen nhw'n gallu gwrdd mas o fe. Stampunston yw'r dyfarnwr heddi. Mae wedi gadael i'r gêm lifo, chwarae teg iddi. A hynny wedi ychwanegu at ywledd y rygbi ni wedi mwynhau. Set! Fisher wneud yn wych i ddadlwytho, ond yn ystawel cael ei thysgo dros yr ystlys nes ato ni. A'r ymwysodiad yna'n dod i ddim, Dyfgi. Ie, Abertawe yn lwcus yn fan yna. Rhywbeth sydd yn anodd fel asgellwr, wyt ti'n mynd yn agos i'r asgell neu cadw oddi fewn ag ochr gamu, ond mae rhaid i'r gefnogaeth fod yna os ydy'r pas na ar gael ar yr ochr mewn bod nhw'n cefnogi i'w gilydd hefyd. Un peth yn unig mae Caerdydd am wneud a rhedeg yw hynny. Hewlett yn gweithio i ffordd o gwmpas. Zoe De. Gwyl wedi mynd sian nôl. Y meddiant yn parhau gan Caerdydd. Lucy Senec. Yna Hewlett. King. Dwylo hyfryd o'r bêl yna. Wedi bwrw'r pen. Felly parhau nawn ni. 13. Have you hit your head? Yeah, sit down please. We've got head injury. Geidi'r pen fan hyn. I ben y canolwr Izzy Evans. Felly mae rhaid i'r meddygon ddod i'r ca.
Owen Smith, o'n ni'n gweld fyna. Hyfforddwr Caerdydd yn wneud ychydig o nodiadau. Digon o rygbi i ddod heno ar clic Facebook a YouTube. Y ddarbu y Varsity rhwng Prifysgol Caerdydd a Prifysgol Abertawe. Gêm y dynion. Yna uchafbwyntiau'r ddwy gêm wedyn i ddilyn nos y fori am chwarter i 10 ar y sianel ar S4C. Ac yna yn rownd gynderfynol Cwpan Her Ewrop, y Scarlets fydd yn herio Glasgow, a hynny ar S4C yn fyw am 5 o'r gloch nos Sadwrn. Dy gyn glwb di, Jack, y Scarlets yn chwarae yn erbyn Glasgow nos Sadwrn. Mae'n gêm fawr i'r clwb. Ydy, mae'n gêm enfawr. Maen nhw'n semi-final ar y Challenge Cup, a mae'n cyfle ardderchog iddyn nhw i mynd i'r final, a fi'n siŵr ar ôl yr wythnosau diwetha a'r momentum wedi cael yn y blwyddyn newydd. Maen nhw'n mynd i bod yn eitha hyderus yn mewn i'r gêm. Fi'n siŵr bydden nhw'n disappointed ar ôl y penwythnos sydd jyst i bod yn erbyn y dreigau, ond fi'n siŵr maen nhw'n lle adeiladu a bildo a byd nhw'n mynd mewn i'r gêm gyda hyder. Senec. Ond unwaith yn rhagor, y bêl yn cael ei tharo lawr gan Hewlett yn ôl y dyfarnwr, mae'r bêl nad i mynd. Nif Roberts yn chwilo am fwlch. Gwaith ardderchog ar y llawr gan Meg Fisher i ennill y bêl yna yn ôl. Carion nerthol gan Rosie Halstead. Nia Williams yn ei chanol i fel bob amser. Mae yna dempo di dod i chwarae Abertawe ers i'r eilydd o fewnwr Jasmine Gibbons dod i'r ca, a hon hefyd Nia Williams. Chweiwr yn cael ei ynysu, y cymorth yn araf i gyrraedd. Dacl na'n uchel, felly braich y dyfarnwr allan. Ffion Hewlett yn chwilio am y gic letraws yna, nadlamu. Wel, nôl ddewn ni ar gyfer y gic gosb, ond mae yna gyrff blinedig ar lawr erbyn hyn. Elli mae'n tacl uchel yma na, ond unwaith eto mae amddiffyn Caerdydd i bod yn gryf iawn, a maen nhw wedi bod yn agosion ar y tacl, maen nhw wedi bod yn cael cwpl o turnovers a maen nhw'n stopo meddiant Abertawe. Martha Evans sy ar lawr ar y funud yn cael ychydig o sylw gan y meddygon. Mae'n braf gweld gymaint o fenwod bellach yn chwarae'r gêm yma yng Nghymru y dyddgu, a mae'r enwedig y llwyddiant mae Tîm Cymru wedi cael yn ystod y bencampwriaeth y chwe glad hyd yma. Mon mynd i ysbroli rhagor o bobl i roi cynnig ar gam. Ydy, mae rygbi prifysgolion, tîmau merched ar cyfleoedd o fewn prifysgolion yng Nghymru. A thu hwnt mae o'n hanfodol ar gyfer tyfiant rygbi merched yng Nghymru. Mae gymaint o chwaraewyr wedi dod allan o'r prifysgolion, wedi datblygu i fynd fewn i'r rhanbarthau fel oedd y systemau blynyddoedd yn ôl, a gweithio hefyd i fynd fewn i dîm Cymru. A mae gen y merched ifanc, mae gen nhw rhywbeth i dargedu ac edrych fyny. Mae yna gytundebau ar gael, mae yna yrfa i ferched chwarae rygbi erbyn hyn, felly mae yna darged a uchelgais sydd yn nhw i gyd. A Jack, mae o'n y beth da i'r gamp yn gyfan gwbl yma yng Nghymru, bod gan Gymru dîm llywyrchus, llwyddiannus, a bod yna lwybr i'r merched ifanc yma i gamu ymlaen i'r llwyfan uchaf. Ydy, mae'n mae'r tîm merched yma, maen nhw'n ysbrydoli pawb sy'n ifancach i trio wario rygbi, a tîm am yr rifer o menywod sy'n dechrau wario nawr, a mae'n cynyddu trwy'r amser, a mae'n fe gred esiampl iddyn nhw, a mae fel di'n gweud mae'r fwy o llwybrau iddyn nhw cael wario, a fel heddi yn gred esiampl o hwnna. Dwi ddim yn edrych yn addawol gwbl yn anffodus i Martha Evans. Ydych chi'n meddwl taw gyda'r enw yna, taw Cymraes pur yw hi, ond yn dod o Ogledd Lloegr yn reiddiol. A
wedi cynrychioli Sir Cymru. Yr hen ogledd fel y grodd e. Bellach wedi penderfynu dilyn i addysg yn Prifysgol yn Abertawe. Mae'n bwysig bod yn meddwl yn Cymru gofal fan hyn. Yna fy ôl i golwg i'r goes falle'r pigwr. O ran Caerdydd, wel, wedi ennill dyrchafiad i uwchadran Prifysgolion Pryden, ond diweddglo rwystredig yw tymor nhw. Nifer o dimoedd wedi penderfynu nad o'n nhw am deithio i lawr i herio Caerdydd gan bod nhw wedi ennill bob un gêm mor gyfforddus. Felly mae heddi yn gyfle iddyn nhw dan i hyfforddwr Owen Smith i orffen y tymor ar nodyn uchel. Ond dyma gip arall ar y cais yma i'r clo. Cerys Lawrence yn gwneud yn wych i wthio'r dacl gynta o'r neilltu ac yna'n dangos y cyflymdra hefyd i bweru o gwmpas yr amddiffyn. I munud i fynd, a mae'r fuddugoliaeth yn sicr i Gaerdydd erbyn hyn. Abertawe yn chwarae am barch a mi fyddan nhw am wneud i gorau glas i gau rhywfaint ar y bwlch yna. Martha Evans yn cael ei chyfordwyo gan y dorf. Dwi ddim yn... O leia bod hi'n gwenu. Mae'n anbeth bwysig. Dwi ddim yn edrych o Brannaf yn rhy ddifrifol. Na, mae hyn yn newyddion da. Da chi'n eisiau gweld anafiadau. Mae gen i wen yn mynd ffwrdd o'r cae. Mae'n ysgwyd i ffen, ddim eisiau lot o sylw. Ond chwarae teg iddi, mae wedi gwneud i'r rhan i'r tîm i Abertawe, felly gobeithio bod na ddim anaf drwg fel y geithi falle fwynhau chydig o'r dathlu heno. Wel, mae'r tîmoedd yma i gyd yn chwarae am darian y Varsity ar hyn o bryd. Caerdydd sy'n drech na Abertawe ar draws y campe. 33 bwyntiau i 9 fel gymaddu ar y funud. A mi fydd yna bwyntiau ychwanegol yn dod wedi'r gêm yma. Llai na 20 munud yn weddill ar Barc yr Arfe a Caerdydd yn gyfforddus ar y blaen i Abertawe o 41 o bwyntiau i 12. I'r ochr dywyll. Allan atel yn yr hing yn dwnsio heibio un neu ddwy dacl. Mae'n mor beryglus yn dwi. Mond iddi gael chydig o le, mae hing yn lon llaw. Bale yn mynd mlaen yn y dacl felly. Abertawe. Drwy Meg Fisher. Yn codi stêm. Lia Williams nawr yn parhau ar y mysodiad. Dyma le maen nhw wedi cael y metre hawdda yn fe. O gwmpas y mylon y ryciau yna gyda'r carwyr pwerus yma. Ie, fyddwn ni licio fos fydda Abertawe jyst yn edrych ar sefyllfa neu y ffordd mae Caerdydd, os da chi'n edrych, mae cefnwr Caerdydd yn eitha dyfn. Mae yna wacle tu ôl i'r linell amddiffyn os dyn nhw'n mynd i gael chydig bach fwy o amrywiaeth yn ei chwarae nhw. Gic bach dros y top, dos gyda nhw'n byd i golli. Waith nhw drio rhywbeth yn newydd os ydy'r hyder gan y mewnwr. Lee Rogers dim mlaen yn farhaol nawr. Tafiad gywir. She's dipping. Lia Williams yn safle'r mewnwr at Meg Fisher. Yn rhamddiffyn lan yn gyflym yn dal yr wythwr y tu ôl i'r llinell fantes. Cat Coti.
O, cam sefyll, mae'n siŵr. Gan Carolina Thomas, y dfornwr. Ddim yn cytuno. Neve Roberts. O, sisiwr bach hyfryd gyda Marged Williams. Ond rap yn ddiffyn ar draws i atal y symudiad yna gan Caerdydd. Girls, this will be their mark. O, gwaith ardderchog yn yr awyr gan Abertawe i ennill honna. Amy Kuhl. I'r ochr dywyll. Yn y bas yn pianodd i Royson Webb. Mae yna gyrff blinedig nawr. Y bas fechan yna. Gyda'r bas hir. Dadlwytho hyfryd. Nawr, mae yna ddynion, mae yna ferched dros ben. Ar y pen pella. Hanner cyfle i Caerdydd fyna. Ie, mae'r blinder i weld yn cicio mewn yr holl gam milltir yr awr oedden nhw'n neud yn yr hanner cynta'n rhedeg popeth oedd bosib, ond mae yna gyrff blinedig, felly mae rhaid nhw gofio am yna chwarter awr ar ôl, mae rhaid nhw gofio 15 munud ola rhoi popeth allus nhw. Mi all Abertawe fod yn falch iawn gyda'i hyfndrech nhw yn y gêm yma. Caerdydd oedd y ffefrynnau mawr ar drothwy y Varsity eleni. Eisoes wedi ennill pob un gêm yn ystod y tymor a wedi rhoi 2 goten i Abertawe. Ond o sail y perfformiad yma heno, Jack, sy'n gymaint o hynny o fwlch rhwngthyn nhw? Na, dim yn gwybod. Fi'n credu maen nhw'n rhywbeth prowd iawn o'r perfformiad hyn. Y 2 gêm cyntaf Caerdydd i Abertawe dechrau tymor. Fi'n siŵr oedd y sgôr yn fwy o seis a un oedd y gap tipyn o seis. So, mae Abertawe, maen nhw wedi gweud, maen nhw wedi miso cwpl o opportunities a fi'n credu maen nhw wedi fod prowd iawn o fe ac yn mynd lot o hyder yn y dyfodol. A mae hon wedi bod yn flaenllaw hefyd, Meg Fisher. Bob amser yn cynnig i hun, yn cael ei thîm dros yr ystlys, dros y llinell fantes. Gwaith hyfryd i ryddhau Royson Webb. Webb yn un dda i aros ar dir y chwarae. A dyma'r eildro. Caerdydd yn trio arafu ymosod Abertawe. Mae yna gyfle fan hyn i Abertawe wan. Mae Caerdydd lawr i 4 chwaraewr ar 10. Mae Abertawe dydyn nhw ddim yn mynd i roi fyny a mi fydd yna gyfle gwych yn fan hyn i gael llinell yn yr ail ar hugen. Izzy van der Sand sydd wedi cael ei chosbi. Ond chwarae teg, mae'n gic ardderchog gan Abertawe mewn i'r gornel a dyma le maen nhw yn beryglus. Os allan nhw sicrhau y meddiant o'r tafliad yma. Nid am y tro cyntaf, mae yna bel ar goll. Trio cyflymu pethau oedd Kelsey Powell. Oedd yn cael ei rhwystro. Yr amseru falle ddim yn gywir yn y lein yna'r camgymeriad yn dod. Fion Hewlett allan â hi at yr ystlys bella. Os allai hon ddisgyn yn gredig i Hing. Mae'r bas yna wedi mynd ymlaen, felly nôl ddewn ni ar gyfer y sgrym i Caerdydd. Y rheol fantes yn cael ei ware, bel wedi thar ymlaen yn y lein. Fi bydd Abertawe bach yn siomedig gyda hwnna, oedd cyfle da dyn nhw fyna i cael ymosod yn ebyn Caerdydd a ni'n di gweld ar diwedd y hanner cyntaf pa mor gryf maen nhw, pryd maen nhw'n cael y lein i mynd a pryd maen nhw'n yn y môl, so mae cyfle wedi mynd fyna. Bod nhw ar ei llinell gais i hunain, allai sicrhau chi, mae rhedeg fydd Caerdydd am wneud fan hyn. Mae yna olwyr peryglus ganddyn nhw.
Mi fydd yna symudiad wedi baratoi, ond dyna i chi hyrddiad. Wel, Caerdydd dan bwysau enfawr yn y sgrym yna gan Abertawe. Syni gyda'r penderfyniad yna? Ie, fe syni tyma bach gyda hwnna. Ti'n gallu gweld oedd Abertawe ar ben Caerdydd a nhw da'r momentum a nhw yn pwysio nhw'n ôl. So, ie, fi wedi syni da hwnna. Mae'r pwer yn dod, ond yn anodd credu. Sgrymio i fyny oedd y penderfyniad. Tyrion Thomas, y capten, yn cael ei chosbi ar y pen rhydd. Dehangfa i Gaerdydd. Cody Harrison. Dod o hyd i'w neidiwr. Ond braidd yn niben gan Caerdydd fan hynna, bydd rhaid iddyn nhw adeiladu o'r newydd. Hewlett, gic lawr, gorn, gwddwg, Meg Bates. Yr adlam yn greulon i'r cefnwr. Cat Coti oedd yno i gymoni'r brwsion. Mae yna ferched dros ben fan hyn, os ydyn nhw gael ychydig mwy o led i'w chwarae nhw. Use it. Bas hir. Dal mlaen ar y llawr. Mae yna arnaf gas i golwg fan hyn. Anaf i'r fraich. Rhywbeth yn bod ar benelyn hwyth yna. Un o'r gwaniaethau mwyaf falle rhwng y tîm oedd dysgu. Falle bod sgiliau Caerdydd chydig yn fwy gowrain. Dwi'n meddwl bod sgiliau Caerdydd wedi bod yn hyfryd. Os da chi jyst yn edrych ar y ceisiau, maen nhw wedi sgorio. Mae'r olwyr yn plethu'n hyfryd, maen nhw'n plethu'n neis hefyd hefo gwaith y blaenwyr. A da ni wedi gweld ceisiau tîm a ceisiau unigolion rhagorol. Felly dydy Abertawe ddim yn bell tu ôl, ond rhywbeth i nhw ganolbwyntio arno ydy sgiliau trin y bel fel y gallu nhw ddatblygu a cystadlu tymor nesaf. Wel, bant nhw, Lucy Senec. Y bas allan at Carolina Thomas yn chwilo am ei hat-trick. O'n cael i thynnu'r llawr pen pella. Dwylo cyflym, allan at Eleanor Hing. Nawr, Bale yn disgyn i feddiant. Marge Williams wedi agor fel y môr coch i'r cefnwr. Os allwch chi gyrraedd, dyna i chi dacl. Yn dadlwython hyfryd i'r canolwr. Ac Eleanor Hing sy'n crosi am ei hail chais hi. Ac ail gais heiddiannol iawn, ond Marged Williams, y cefnwr yn gosod y sylfaen. Ie, jyst symudiad bach da fam Caerdydd eto. Mae'r olwyr wedi bod yn rhagorol. Mae gennych chi Marged Williams ar y bel yn danos i chryfder ar gefnogaeth yna eto. Eleanor Hing, da ni wedi clywed yr enw mae sawl gwaith yn ystod y gêm. Mae hynny'n gefnogaeth. Mae gen i'r ffitrwydd, mae gen i'r cyflymder i ddal fyny fo'r chwarae. A hi sy'n croesi am y gais yna. Oedd y sgellwr oedd Eleanor Hing y tymor diwetha. Wedi dangos i chyflymdra eisoes. Ganddi hefyd y sgiliau cywrain yna yng nghanol ca. Yn gymwys i chwarae dros Gymru, Lloegr ac Iwerddon. Thomas yn cael cynnig at y pist y tro hwn. Eto'r anel yn gywir. Mae Bryn yn bryn gan yr ysgellwr. Heidi, Abertawe godi pennau wan. Mae gennym ni chydig dros, wel, rhyw 8 munud ar ôl. Trio popeth, rhoi popeth i'r munudau ola. Maen nhw'n heiddi gorffen y gêm yma ar nodyn uchel. Maen nhw wedi
cyfrannu'n mwy na mae'r sgôr efallai yn awgrymu. Ydy, fi'n cytuno am yna, twyd yn rhywedig y 10 munud cyntaf i'r ail hanner fa, dde gyd Abertawe, a maen nhw wedi cael tipyn o cyfleoedd yn hanner Caerdydd, ond jyst yn anffodus na nhw wedi gallu bod yn digon clinical i mynd dros y llinell a cael y cais. Crouch! Bind! Set! Keep that drive down. Sylfaen yn gadar unwaith yn rhagor, ond hyrddiad yn dod gan Caerdydd. Ond ail osod y sgrym newn ni. Crouch! Bind! Set! Mae sgrym Caerdydd wedi ffeindio rhyw bwer o rywle. Meg Fisher yn pigo i'r ochr anghywir efallai. Ond y blaenwyr yno yn y fan ar lle i'w helpu. Lauren, Anthony. Y clo yn cario i ganol y ca. Nawr allan â hi at yr eilydd o brop Abigail Morehouse. Who's there? Mam ddiffyn Caerdydd ar hyn o bryd yn gadarn. Y bêl wedi cael ei tharo ymlaen gyntaf i gyd gan Caerdydd, felly sgrym arall fydd hon i Abertawe. Wel, wrth i hyfforddwr Caerdydd Owen Smith edrych ymlaen, gael droi at Dyddgu Howell. Ti sy'n gyfrifol am ddewis siren y gêm heddi. Digon o ferched wedi rhoi llaw i fyny, mae'n siŵr, ond pwy wyt ti wedi dewis fel yr un sydd wedi dal y llygad mwyaf? Ia, mae'n benderfyniad anodd. Dwi'n teimlo bod sawl chwaraewr i Caerdydd wedi sirenu. Mae Caddy Roberts mewn wych yn ystod y hanner cyntaf. Carolina Thomas, Margaret Williams. Ond seren y gêm i fi ydy rhif 12, Elinor Hyn. Mae wedi bod yng Nghwm yn creu ceisiau, yn sgorio ceisiau, a wedi bod yn chwaraewr allweddol yn yr olwyr heddiw. Wel, mae'n anodd iawn i ddadle gyda'r penderfyniad yna. A hi sy'n ar y bêl yr eiliad yma yn dawnsio heibio i'r dacl gynta. Yn creu lle allan o ddim byd fyna Hing. Mae'n siŵr bydd hi'n chwaraewr. Bydd Johan Cunningham a hyfforddwyr y tîm cenedlaethol yn cadw llygad arni. Dyfodol disglair iawn gan y ferch gafodd Ian ei geni yn Surrey. Ond bellach wedi setlo yn y brifddinas yma nôl yng Nghymru. Yn sicr wedi creu argraff yn dwi, Jack? Ydy, mae wedi bod yn dderchog, a mae wedi bod yn gret yn lleidi'r bêl, mae wedi cael 2 cais un ni, ond mae wedi bod yn gret yn bod fel link player a ffynnu siarad dan y sgiliau Caerdydd, mae wedi bod yn allweddol i ffordd maen nhw wedi ware yn wedi yr olwyr. Symudiad aniben, ond Hing, seren y gêm, oedd yno i gymoni yng nghefn y ca. Mae wedi bod yn hysbyseb ardderchog i rygbi menwod y prynawn yma yn y brifddinas a'r barc enwog ar arfe. Rygbi menwod, wrth gwrs, yn un o'r campau sy'n tyfu cyflyma y Man Pryden ar hyn o bryd. Ac yma yng Nghymru, wrth gwrs, gyda cytundebau proffesiynol wedi cael eu cyflwyno am y tro cyntaf rhyw flwyddyn yn ôl. Pob un yn mwynhau cael bod yn rhan o'r achlysur ardderchog yma. Y Varsity Cymreig, digwyddiad sydd wedi tyfu bob un blwyddyn dros yr 20 mlynedd a rhagor diwetha. Meg Fisher, sawl gwaith mae hi
wedi cario'r bêl yna dros Abertawe. Mae wedi bod yn talisman i'w thîm. Y bêl yn mynd yn rhydd ar y llawr. Y 3 munud yn weddill. Mae'r cyfleoedd yn prynhau, mae'r amser yn mynd yn llai. Y cloc yn tician yn nes at yr 80 a Abertawe yn heiddi rhywbeth ychwanegol allan o'r gêm yma. El tacl nerthol gan y Hing, ond y dadlwytho'n hyfryd i Meg Bates. Ond y cefnwr yn cael ei ynysu. Gorfod dal mlaen i'r bêl a'r gic-gosb yn mynd yn ei herbyn. Be fydd y penderfyniad fan hyn? Bates yn cyfuno. Pasio hyfryd gan olwyr Abertawe. Meg Bates jyst yn cael ei ynysu rhywfaint fyna. Y cynorthwy yn rhy araf yn cyrraedd. Gyda 2 funud yn weddill o'r ornest yma. Caerdydd sy'n ar tafliad i'r lein. A mae'n dafliad cywir hefyd. Gwaith ardderchog yn y lein gan Prifysgol Caerdydd. Llinell Fantes hefyd yn cael ei thorri. Fion Hewlett allan. Dod mewn a Eleanor Hing i ganol y ca. Y bêl wedi mynd nôl yn y dacl. Claudia Harrison methu a dal ar bêl yna. Y dacl gyntaf yn cael ei hyrddio i'r naill ochr gan y maswr Kelsey Powell. So today's player of the match for number 12 and Loching. Clywch y dorf. Mae'r cyhoeddiad wedi cyrraedd. Cefnogwyr Caerdydd yn hyn, Eleanor Hing sy'n yn y gêm. A phob un yn cytuno i bod hi wedi bod yn allweddol i lwyddiant tîm y brifddinas heddi. Yn ei chanol unwaith yn rhagor. Falle'n gorgymlethu pethau rhywfaint. Ond yna ni, y chwiban ola gan y dyfarnwr Amber Stamp Funston. Mae wedi bod yn brawn ardderchog o rygbi. Ond Caerdydd yn llwyddo i fynd â hi yn ôl y disgwyl efallai. Ond Abertawe yn cyfrannu yn llwyr i ymdrech i'r ornest yma. 6 chais i Gaerdydd, 2 i seren y gêm Eleanor Hing. A hynny falle y gwahaniaeth penna rhwng y tîmoedd yma. Nerth a pwer pac Abertawe yn erbyn sgiliau a chyflymdra chwaraewyr Caerdydd. A'r cymeradwyo y chwaraewyr yn dangos y parch yna tuag at i gilydd. Ond Caerdydd fydd yn codi'r tlws yma. A dyma i chi rai o eiliadau gorau'r gêm yma. A'r cais gwefreiddiol gan Niamh Roberts yn mynd hyd y ca. Moment byth gofiadwy iddi hi, mae'n sicr. Ond oedd Carolina Thomas ddim am i'w chyd-ysgellwr sgorio heb bod hi'n cael yr un fraint. Carolina Thomas yn mynd hyd y ca, ymdrech aruthrol ac yna Eleanor Hing sy'n yn y gêm yn ryddhau Carolina Thomas am i hael cais i hi. Ymdrech ardderchog gan Caerdydd yn heiddiannol mynd â hi ar farc yr arfe o 46 o bwyntiau i 12.
am gêm oedd honna i gychwyn y pnawn, achos mae yna gêm fawr arall ar y ffordd, cofiwch ond diag, Merched Caerdydd sy'n dathlu am y tro, a mae seren y gêm, Elena Hing, yn ymuno efo ni yn y studio. Elena, congratulations on the win as a team, and also you won the player of the match. How do you feel after that one? Yeah, it feels really great, but you know, I think the performance really shows like the hard work the team's put in, and it really was a team effort. And, I think you can tell that we connected together and really pulled out for this, so yeah, feeling happy. And how was the atmosphere out here? Have you played on Caerdydd Farms Park before? We've played before, but we've never had like the supporters like this, which has been pretty crazy, but yeah, it feels really good to be at home and take the win, Yeah, the noise is great, isn't it? You played, you're in second year, aren't you now? So will we see you out here next year as well? Hopefully, yeah, hopefully. And what's the plan for you then? Because you're a talented player. You're sitting low, are you? Yeah, law. So what's the plan for you? Just play as much rugby as possible. Get through the degree if I can. Yeah. What's the plan tonight? Definitely hitting the student union tonight. Yeah, big one, so look forward to it. Oh, well, enjoy yourselves and congratulations. You deserve this win. I'll let you go back and enjoy your team. Thank you, it's been a great Thanks, time. Eleanor. Thanks, Sarah. Congratulations. Ia, am fuddigoliaeth Dyddgu a Jack. Jack, hanner gyntaf ta, nath ni weld 8 cais, a wedyn oedd i chydig bach distawach yn yr ail hanner. Ella y ddau dîm chydig bach yn blinedig yn yr ail hanner. So ti'n cytuno? Ie, fi gytuno twr yn y hanner cyntaf na, oedd Caerdydd wedi mynd mas a trial ymosod, a o'n nhw'n redeg popeth, o'n nhw'n cymryd y quick taps y hanner un a nhw'n just mynd mas i ymosod, a yn y 10 munud cyntaf na o'r ail hanner, oedd gweld Abertawe gyda lot o'r pel, a yn ffodus yn gynwyllu mynd dros y llinell, ond pob clod i Caerdydd nhw y tîm gorau iddi. Ie, gawn ni go mwy gan Jack a Dyddgu yn y man, ond mae'n bryd i Caerdydd gael y tarian wedi cyflwyno iddyn nhw, felly nôl ni at Rodri. Ie, dyma ni, Heledd, y foment fawr. Caerdydd yn codi tlws y Varsity unwaith yn rhagor, yn amddiffyn i teitl mewn steil wedi perfformio'r cyflawn a chlinigol yn erbyn Abertawe. Cerys Lawrence, y capten, yn cyd ddathlu gyda'i chwaraewyr tîm Penigam sy'n cwpla'r tymor heddiw yn ddigiro. Ie, mi fydda nhw'n esgyn y tymor nesaf i heinen ucha. Prifysgolion Pryden i gystadlu gyda'r goreion nhw sy'n heiddi cael cystadlu ar y safon ucha. Ond heno, nhw yw'r gorau o Gymru. Llon gyfarchiadau i Abertawe wrth gwrs. Mi fydda nhw'n siomedig, ond maen nhw wedi profi heno i bod nhw'n cau y bwlch yn gyflym iawn ar Gaerdydd. Mi gollon nhw dros 60 o bwyntiau yn gêm agoriadol y tymor. Bellach, mae'r bwlch dipyn yn nes rhwng y ddau. Dewch i ni fynd nôl lawr at ochr y ca, at Heledd Anna. Ia, am achlysur i y dîm Caerdydd ma, a maen nhw'n ddigiro eleni Dyddgu. Be mae hynny'n dweud am y tîm ma, maen nhw'n ddigiro eleni? Mae rhaid i roi cymoliaeth i Owen Smith yr hyfforddwr. Mae o di roi gymaint o'i oriau i Abrwd Pryden dros rygbi merched. Felly mae'n gymoliaeth i'r tîm hyfforddi. A mae tîm Caerdydd i chwarae'n arbennig hefyd. Dwi wedi ofyn i ti gamu'r ochr Dyddgu mwyn i Owen Smith ymuno â ni yma ar ochr y cae. Owen, congratulations. How proud are you of this team today? Oh yeah, extremely proud. Like, just a privilege to be associated with them, to be honest. You know, the whole season they performed really well. And again today, you know, a different occasion, a bigger crowd. Yeah, you know, for most of the time we've played really well and executed really well. Yeah, and you can see what it means to them as well. After the season that you've had as well, being unbeaten, this is just a perfect way to top it off, isn't it? Oh, absolutely, yeah, it's the icing on the cake. You know, so yeah, the last 4 or 5 weeks that pressure's grown a little bit because they know they're there to be shot at a little bit and they have to keep putting performances in. But again, yeah, just really pleased. The whole squad as well, you know, 23 players today, all played really well for us. Because when I spoke to you during the game, a pitch side, you were saying maybe the girls have played the occasion just to begin with, maybe the first 10 minutes, but it's good to see that they settle in front of this massive crowd today. Yeah, definitely. I think we rushed things, certainly I think we rushed things a lot the first 10 minutes.
And again, obviously, we made lots of changes second half, and it took us a while to settle down. But the shape looked really good the whole game, as far as I'm concerned. So yeah, really pleased. Just a word on Swansea then, because it was a competitive game, especially in the second half. Oh, absolutely. I mean, you know, we knew they were going to be really physical, really competitive at the breakdown. You know, maybe we didn't look after the ball well enough and have enough support players in there. But yeah, it's you know, a much tighter game than the scoreboard shows. Yeah, under pressure a lot of the time. And Eleanor Singh got player of the match. She said they'll be in the Students' Union celebrating tonight. Will you be with them? Are you allowed? I'm going to find a couple of parents and maybe we'll hang around town a little bit. Fair enough. Thanks for your time, Owen, and congratulations. Diolch yn fawr iawn. Ia, am fuddugoliaeth siomedig y bydd Owen Smith ddim yn y Students' Union yn dathlu efo'r merched yma heno, cos dim ots beth yw'r canlyniad nad ydych chi, mae'n achlysu gwych a bydd y chwaraewyr yma i gyd yn falch maen nhw wedi profi'r wefr o chwarae yma heddiw. Mae o'n awyrgylch arbennig a fel ydych chi'n gweld, da ni prin yn gallu clywed y gilydd y fan hyn. Mae'n achlysu'r gwych i'r chwaraewyr, i'r hyfforddwyr a hefyd i'r holl gefnogwyr, teulu, ffrindiau wedi dod i gyd i barc yr arfe, diwrnod arbennig. Reit, mae Tyrion Roberts, Tyrion Thomas mae'n drwg i ni barod i ddod i fewn i siarad efo ni. Tyrion, anlwcus heddiw, ond sut oedd o i chwarae yma ar barc yr arfe, o flaen y dorf yma? Dwi'n gwybod, mae'r sgor, diolch yn dangos yn byd nath ddigwydd ar y cae na heddiw. Dwi'n mor prowd i wisgo'r crys yma, a mae'n feddwl cymaint i fi. Mae'r genod di gweithio mor galed, yn cychwyn yn lle, sa neb tîm isio, oedd rhaid codi'r meddyliau, oedd rhaid codi'r cariad nôl at rygbi, a dwi'n meddwl ar y cae na heddiw, y brwydro tan y munud ola, mae di ddangos yn i gyd beth di rygbi a pam bod o werth wisgo'r crys yma. A Tyrion, llongyfarchiadau dy berfformiad heddiw, da chi yn datblygu fel tîm, da chi wedi bod yn datblygu drwy'r tymor, beth sy'n y nesaf i dîm Abertawe? Mae'n gymaint i ddod. Fama di'r cychwyn, dyna oedden ni'n siarad am wan yn y cylch ne. Dyma lle dyn ni'n cychwyn a mae mond i'n mynd i fyny. Ia, fel blaenwyr mae gennych chi bac bach da, nath chi chwarae dda efo'ch gilydd heddiw hefyd. Heddiw oedd y tro gyntaf, gennym ni bainc, masif yn dod ymlaen. Oedd o'n dda i gael siarad bod ar y tîm a hefo y cryfder yn dod off ar y bench. Ond, y gêm gyntaf season yma, oedd Caerdydd yn cymryd ni yn y pac ne, ond dwi'n falch o ddeud heddiw doedd o ddim y ffordd yna. Dwi'n clywed yr emosiwn yn dy lais di, ac bo chi wedi colli, mae tymor wedi bod yn well na llynedd, felly da chi'n adeiladu, a dwi'n siŵr newch chi fwynhau heno. Diolch yn fawr iawn am dy amser di, Tyrion. Reit, dyna ni am y gêm cynta, ond dim ond un gêm di honna, boys. Mae yna gêm arall ar y ffordd i chi yma yn fyw. Cofiwch chi, allwch chi weld eich bwyntiau y gêm yma, y merched ar S4C nos fori am 9:45. Ond fel nes i sôn, y dynion sydd yn chwarae nesa yn fyw yma ar barc yr arfau, a fydden ni nôl mewn just dros hanner awr ar gyfer honna i weld os allai y dynion ailadrodd camp y merched, achos oedd y merched bendant yn dawnsio heno.